Baba, bọ khian. Ẹsọe. Baba. I khian zẹgiẹ ọkpọn. Wẹ ku vbe viọ imẹ ba Ẹsọe. Baba, ya viọ ẹe ba ẹre. Ọmọ, viọ ba ne ọ rre owa, vba viọ ba, wẹ ya ya ike dun. Ẹ, iyuẹ vbo? Ọ ladian sẹ. Iyuẹ ladian. Wa ku vbe le evbare? Ma le evbare nẹ. Ẹhẹn, ọ ma. Ka sukpọn mẹ do viọ evbare mẹ nẹ. Gu mwẹ rhie evbare. Iyuẹ kere oko rhie evbare. Do rhie mẹ. Ma sẹ owo ye yan. Baba, I dee o. Oh. Ọ khẹke ne okpia zẹdẹ a rhie emwi. Owa na ma okpia, ọ rhie emwi. Ọmọ ma, amwẹ ma. Emọ ni biẹlẹ, okhuo na biẹlẹ, eye tẹbutẹbu. Okpia ne uwẹ iran do rhie gha rhie oyan iran. Rhunmwuda wẹ Jesu a koko iran. Osanobua lahọ, gie emọ na ma mwẹ, ne ẹfe hiẹ ẹko iran ya fẹ. Ọbokhian. Egbe ya guọghọ wẹ. Vbe ẹki avbe ye? Sawẹsi, Sawẹsi, Sawẹsi. Akpọnmwẹ Osa ye. Iran vbe ọvbokhan nẹ? Iran wẹ, iran rre owa. Iran rre owa, iran lele avbe oko owa. Sọe! A i rre owa vbe ọre? Sọe rre owa, mẹ Sọe rre owa. Ne iran eva rre owa. Sọe! Boyfriend wẹ. Miẹn o, ọ gha complain. Wẹ uwa ro vbe phone. Babe, no dey do like that na. Ah, okpia, respect okpia. Ọ kpọlọ o, ọ kan mwa o, a wa respect iran. Ẹ i gha tie ẹbọ nẹ vberriọ ni, no matter what. Ẹ tuẹ wa tama uwẹ ẹbọ ne u si ne tie mẹ. Ẹ o. The idiot ma tama uwẹ emwi ne irẹn ru o. Ọ gua do tama mwẹ wẹ, a ya te ẹbọ ne irẹn, a ba mwẹ. Ẹ o. Can you imagine we so we idiot ni, I na do wa kho vbe owa ẹre? Iye surprise na, ye ma ghi miẹn a rre. Ẹ o, ye ti yọ nẹ. O, ni ma te wẹ ke ne uwa gha tie ẹbọ nẹ ba. At least, do ma i gualọ wa tama rẹn, avbe ẹbọ na tie ne okpia ni. Adviser. Vbene ọ ye. Ẹ, no, ni sẹ, go ni tama mwẹ, wẹ dide gbe okhuo, because vbene ọ ghi ye na, mẹ tobọ imẹ, mẹ vbe rẹn na wẹ ọ khan mwẹ ni. The relationship I khan mwẹ ni. Mẹ tama ẹn ni ẹvbo khian ni mẹ wọ gho mwẹ rhunmwuda, I sẹtin gbe egbe mwẹ owa. Wẹ ni tama wẹ, iwinna okpia vbe agbọn na, u mu ye emwa na ghọe. Te u a dobọ da ji u mu ye emwa. Wẹ ghi ghọ khua wẹ, u wẹ vberrian, ọ de fua. Wẹ dobọ mu izabọ, wẹ wẹ vberrian, ọ de fua. U na i do mu yan hu, u te gbọlọ mu ne ọ si ẹre, my sister. Wẹ a ma stay nia, u wẹ ghi rọnmwẹ ọdọ. A sẹ bridge ni, a cross ẹre, la wo ogun wa rrie. Yeah, ni tama wẹ. Ẹmwẹ kita ne rre isan. Ọ ne ọ wa rriọ na ya wu ne ọ wẹ ekita mwẹ na rre isan o, a miẹn ikpia, a miẹn ikpia ne flirt a. Ẹ miẹn, ẹ miẹn ikpia ne womanize. Ọnii sẹ te ọ ghi sẹ egbe. Ne uwa ke khian na, wẹ ma vbe miẹn emwi okhuo, de ọkpa na wẹ miẹn emwi okhuo na. Dẹghẹ. Wa vbe consider. Ọ ghi as in, wia, ovbi ukhọ yẹn hin. Forget that thing, baby. Ọ wia. Yeah. Ẹ, bu ege wẹ wọ ẹ. Yes, ma. Madam o. Adobo. Wẹ ye rre Ẹdo? Eh, baba. Koyọ. Owa mwẹ mẹ te wa rrie na. Owa mwẹ? Eh. Wọ vbe owa mwẹ? Vbe ọ khian kẹ mwẹ kan wẹ dobọ? Vbe ọ khian kẹ mwẹ kan wẹ dobọ? Vbe ọ khian kẹ mwẹ kan wẹ? De wa dẹ iwinna vbe rrọọ, because ma vbe tie mwẹ dẹ. Uwẹ ne u mu mwẹ gbe otọ. Ẹ o. Vbene iwinna sẹ vbe hia fẹ, uwẹ ne u mu mwẹ gbe otọ. I mu iwinna, I mu unu iwinna feeling. Ne u ghọ sẹ mwẹ. You want to make me and my friend be an enemy. Zẹdẹ I la oyibo. Wa ghi rinmwian mwẹ yi. Vbe ọse mwẹ rre gualọ wẹ a rrie owa. Ya, e landlord wẹ, ọ tama imẹ sẹrriọ wẹ, wẹ ghi vbiẹ owa. Isi Ijebu vbe hia u ghi vbiẹ. Wa te ye ekhue mu mwẹ. Osanobua ke wẹ wẹ, ọse mwẹ ni ke rẹn ọmwa ni khin. Ọ na viọ emwa vbe rre, wẹ ma miẹn iwinna ni, a ghi ka owa ni na. A ghi ka ẹn. Baba la, ẹmwẹ mwẹ, egemi ne ọ wa rre vbe asẹ ni, vbene egemi ni wa ya rre, mẹ na wa wẹ ọ wa gbe, mẹ wa rhie igho nọkhua na wa rhie yọ, mẹ wa rhie yọ nẹ na. Iyebu, irẹn gbe imẹ na, Iyebu ọ gbe imẹ, mẹ te wẹ ọ wa gbe, ẹ wẹ ọ wa gbe, mẹ wa do hama, mẹ wa hit. Nene rinmwian ivbo. Ẹ vbe rre otọ ẹrukun. I ma ya ovbi ọvbehe la ọ. Ẹ rre otọ ẹrukun. Ẹ rre otọ ẹrukun, ne uwa mwẹ wa gbe mu a. Ne uwa mwẹ gbe ua. I ma ya kọ ọmwa vbe. Ọmwa mwẹ ni ye gbe uẹ dee. Baba, a de rriọ nọ, ya do winna yọ. Wa mu winna vbe, ya do winna yọ. I wẹ te ọmwa mwẹ ni ye gbe uwẹ dee. Ekherhe wẹ emi. Ma, vbene uwẹ na rẹn ru ni, ọmwa mwẹ ye gbe uẹ, ọ ye gele gbe ua. Ọmwa mwẹ gbe ua, zẹgbe yọ ni, wa zẹgbe. Gie ọmwa mwẹ gbe ua. Wa mwẹ, ọmwa mwẹ gbe ua ne uwa mwẹ wan. I ma ya kọ ọmwa vbe. Ijebu gbe imẹ. Fuck up. Ijebu wa gbe imẹ. How far now? I dey o. Cool. Hey, mommy. Mẹ wa try nọ gu wẹ ne odẹ ma dẹ ju. Wẹ a gha yi. Ifo mẹ dọ ya, gha rọ wa. Ifo wẹ dọ ya. Na wa o. Mẹ sẹ try na wẹ a do ghi nọ sẹ ne ọ ma na ijo. I think ni mu wa ye mẹ, I think ni mu duro. Ọni wẹ kha. Ọ gu mwẹ emwa nian. Wẹ mẹ fuck up. Easy, owiẹ na vbe uwẹ a re sẹ. Wa ẹ khian. Madam, sir. Kojo. Wa tọ. Ko. A na khin. U ma ghi te rhan unu guan, a na khin. Iran. Ẹhẹn. Ba ọse mwẹ nọ. Ọse ruẹ, ta wẹ ọse ne ọ khin. Ọse mwẹ ne okpia nọ. Ọse ruẹ ne okpia. Ẹ na hin. Ọtẹn mwẹ Koyo. Ẹ khin sa, dọmọ sa. Dọmọ. E musician wẹ khian de nọ kọ. Ọ baba ye musician. Egbe to ne u gbe na, ọ ya mwẹ ne ọ ta ni. Okay. Iran ne ọ rre vbe ẹghẹ ọmwa ya koko. A ma he vbe ima ni vbe ọmwa na re oja nọ. Dọmọ, wa vbe due na gberra. Ẹ oghe. Dọmọ sa. Koyo. Dọmọ. Ọ wa ru a te kha wa hua, sokpan imẹ do wẹ vbe mu ọkhọ vbọ. Ẹ o, I mu ọkhọ, I vbe ru gbadiẹ. Ẹmwata, ọmọ, Dọmọ. Irẹn, Koyo, iran ni kẹ ghi vbo? Okay, ọ ye ne iran ladian. Iran ladian. Ọmọ, ya la owa ni fia mẹ. Wa ẹ gui. Wa ya unu ọma ighe gbe. Ọma. Iya, iye Oduwa. Vbọ vbe khin na? Ọmọ ne a te wa nọ, wẹ ya te nọ wọ igho, igho kherhe. I ma ya dukun vbe meeting. Ẹhẹn. Iye Oduwa ẹ o, mẹ vbe rhie uwẹ a rrie meeting ya gbe nene uwẹ a vbe meeting. Wẹ na wa ye meeting kpokpo mẹ hẹ, iran kpe uwẹ gi mẹ a? Ẹ? Wẹ do ghe o. Ya guẹ, I ma do ẹre meeting. Ẹ o, lare o. Wẹ duẹki. Wẹ duẹki. I duẹki. Ẹhẹn. Wẹ fi obọ yi ighẹ ke wẹ ni yan, ne u ya di ukpọn, ne u ya du ukpọn meeting. A miẹn ẹghẹ ọkpa na ya nọ wẹ igho na ya kha wu unu, ya kha wu nẹ. Ah, igho, u miẹn ẹghẹ nọ, a miẹn ẹghẹ ne u ya mwẹ igho. I mwẹ ghe meeting. Lare, I rhie igho evbare nuẹn. Ọ mwẹ gbuẹ a? Ọ mwẹ gbuẹ a? Ọ mwẹ gbuẹ. Ọna ghi lare. Wa lare, gia lare. I mwẹ ghe meeting. Eso evbare ye wa. Ẹmwẹ iwinna vbe nọ winna. So, eh. La, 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 wẹ na mwẹ, wa ma rhie ọghe uwa. Ah, ah. Ọ kpe mi nọ. Wa si ẹnu rua rua. Baba, khama iran. Ke, ọna wa ya gba vbe pure water eha, ne ọ ye wa ẹwọn sin. Wa gie rua wa lahọ. Ni vbe. Baba, kpọnmwẹ Osanobua ghẹ rre owa, kevbe iye. Mẹ ghi rre owa. Last seven year, especially erha mwẹ vbe iye mwẹ. Iye, emwi ne I wẹ ne I tama uwa wẹ, ẹmwẹ ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo abi idun ebo? Ah, baba, de ne ọ vbe idun ebo, ẹvbo ebo I kha. Abroad. Ẹvbo ebo, ne gelegele. U ma rẹn ovbi ọdiọn wẹ. Ovbi ọdiọn wẹ. Ọmwa ne ọ mu travel. Ovbi ọdiọn wẹ. Ovbi ọdiọn wẹ nian. Ẹwẹ. Ẹhẹn, ọse kankankan ma gha khin. So, irẹn khama mẹ na wẹ e connection rrọọ. Ọ wẹ so, wẹ di mu egbe, wẹ di rẹn ghi ma mu egbe ne irẹn wa rhie ọmwa vbe ya replace. Na wẹ ya yo. Ah, I vbe ghẹ, u sẹ vbe bun gbe. Hey! E sister rhie ẹvbo ebo. Eh? Ẹ na ẹ. Ẹ na wẹ ne I tama uwa. U sẹ vbe bun gbe vbe ẹvbo ebo egbe ma na. Ẹvbo ebo la o. Ẹmwẹ ẹvbo ebo ne ọ ta na. Ẹ i te ẹ ma, sokpan ọkpa nọ, vbene ọ ghi mẹ ye vbọ, ọ rẹn ghi gu emwi. Igho ni ọkpa ni ọ wa tuẹn vbọ, rhunmwuda, koyọ baba, a i nọ ọkpa fo. Ẹ lobọ kan rhie ẹmwẹ ẹvbo ebo, ọni ọ wa tuẹn vbe uwẹ ọdọ mwẹ. A ma rẹn vbene ọ ya dere hẹ, ighe ne ọ ya dere hẹ. Ẹhẹn, wẹ ya dere hẹ nẹ. Ọ hẹn ghi iwe gu ima, emwi ne ọ wa vbe ta, wẹ ne ọ concern avbe passport vbe ya, ọ wẹ ne irẹn worry, ọ wẹ iran help mwẹ. Oko. Ọ wẹ iran help mwẹ. Oko. Baba, ma vbe do la yin sẹrre. Sister, rhie ẹvbo ebo. Osanobua rhie afiangbe. Ẹ khian vbe kpẹ ma wẹ. Ọ wẹ ne ima, ne I zẹgẹ wa ọre, ne I ka tama erha mwẹ vbe iye mwẹ nẹ. So, ọ gha sẹ ẹdẹ na wẹ na tie erha mwẹ vbe iye mwẹ rre. Ẹ na ni tama uwa, then, wa i su mwẹ akhian. Hey, sister, rhie ẹvbo ebo. Ọni ọmọ gha ma o. Afiangbe Osaguẹ rrọọ o. Emwi ọkpa ne imẹ a miẹn ta ye Osaguẹ ọmọ ni rrọọ o. Ọ wẹ, emwi ne imẹ a miẹn ta ye mwẹ na, a ya ọmọ ye uwọnmwẹ. Ẹyin na ta ọkpa. Iyo ne ọ khẹke ne ima vbe iye a gba zẹ vbe owa. A vbe le erhunmwu, a khian ne ọmọ vbe ya fẹ, ọ vbe khian ọghe ima vbe iye. Ya wa na erhunmwu guẹ, vbene uwa ya miẹn igho ne ọ bun ẹre. Ọ ma. Kọyọ. Rọsọ nian, emwi ne I khian tama ruẹn, ne wẹ vbene I ya vbe ye vbe ẹki, vbe I ya ghan. Ẹki mwẹ na ye nọ, vbene ọ rhie otọ kherhe. Ne u la ne u vbe gualọ emwi mẹ ya, etẹn mu. U ma ta ẹkhọ ye, ọkpẹ ọ vbe ke te vbe rhie imẹ orhiọn, ke ẹghẹ a de wẹ igho so ne ọ vbe la mwẹ obọ na. Ọ khẹke ne I vbe rhie ba ghẹ ẹki ruẹ, rhunmwuda wẹ, aro mwẹ vbe sotọ, wa kẹki de unu ya de emwi vbe rre, vbe ya ru iyobọ, vbe hia fẹ, aro mwẹ sotọ, ekẹn na rhie, ekẹn na rhie gha rhie yọ, ọ dibu ni, ọ ma bẹghe, igho ni a wa la mwẹ obọ, iran wa rhie nu, u gele tẹn ẹki ni mu. Wẹ vbe a die owa na vbe a de emwi rrie owa igho, ko vbe a si mwẹ uyinmwẹ, ẹ nọ. Okpaegbe, I gha wẹ, igho na wa la obọ, wa rhie nu, wa tẹn ẹki na mu. Ọ wẹ Jonah swallow fish, fish swallow Jonah. Swallow na swallow. Swallow, sir. Sokpan ne evbare gha die owa ya, emu a dẹghe ne ọ do amwẹ ya kugiẹ. Iran vbe sẹ ọghe iran ne erriọ vbe a yọ erha nian. Kọ vbe ye, kọ. I, u vbe khian. Ọ vbe ya kie ago. La ọ kie ẹse ẹgbẹku. Wa gbe ya, ya ghe mwẹ. Vbe wẹ kha? U ba vbe fa, wẹ nọ BBC. Igho vbe ya kia go. Wẹ ya kha? A vbe gu yọ, ẹ winna ne ọmwa winna, a ọmwa yi. Ẹvbo na ya fẹfẹfẹ vbene ọ gba sẹ na, a ghẹ wẹ jẹ gugu ẹvbo na, ọ kia go ukhin. Ẹvbo na ọ kia go vbe wẹ, a ma ebe vbe agbọn na. La ọtẹn mwẹ, wẹ ne u khian na, wa kie ẹse. Daji, u ma ne gbuẹ. A vbe gu yọ. U ma ne gbuẹ, te tuẹ ne gbuẹ mẹ ne ọ ladian vbe unu wẹ na, u ghe a. Iwẹ ne u kie ẹse, ẹ ba ku. U dẹdẹ a rre deba ko tu do ye ẹre. Agbodo ma wẹ. A wẹ ta yi. La kie ẹse o. U da gba ẹwẹ jọ kia go ukhin. BBC. Eji, a vbe gu yọ. Sabuekọ. Iyo, ọna ne uwẹ na wa sẹ owa mu owiẹ ọkpa fi ona. Iwẹ ni wa vbe rre owiẹ na ghẹ, iyẹn ne ọ ma sobọ. Iyẹn ne ọ ma nọ. I khian travel o. Ya travel out. No, no, wa travel out. How come? Why am I in the connection? Ọmọ wa vbe tie mwẹ yo o, I was surprised. I wa vbe rre owa, ọmọ wa tie mwẹ wẹ ne I do ghe, ne I do ghe emwi rre. Ah, ne I le ruẹn kẹdẹrriọ a dee. I was happy, actually. Yeah. Mudia o, I ya yi ghe otọ ne iran mu vbe la. Because otọ ni ẹzẹ gbele emwa gbe. Ọghọ ni vbọ, ẹ otọ. Uwẹ a ya rẹn? Ah ah, irẹn na, irẹn ghe otọ, ọmwa ne ọ khian vbe mu mwẹ, ọmwa ne ọ ya the connection. Ọ wa tie mwẹ ghẹ ya, ma vbe guan, ẹ otọ. Ne I wa gele tama uwẹ ghi iran wa mu wẹ, iran mu wẹ. Yes, na. Emwi ya already na, week na ya kpa. Before now till a week. Meaning, next week, emwa na khian kpa. Ọ ma do tama mwẹ wẹ na, wẹ vbe wọ na gbe wọ. Ẹyẹ ni wẹ wa ya tobọ, wa ya tobọ. Ọ ma, no problem, la wo wo. Make sure wẹ, odukhunmwu khian gele mu wẹ la. And besides, wọn wa ne u ke kpa. Wọn wa ne u ke kpa. La wo, u ma unu si evba ni. U do mu iwinna blabọ yan hu. Because avbe gesi ma ne wa kpa in Nigeria, iran wa sẹ ẹvbo ebo fo, iran wa mu iwinna blabọ yan hu. Owa ne iran ke kpa, iran de gbele mẹ ba anything at all. La wo wo. Ọsẹ yin mi ma ọnọ wa ye vberriọ. Mẹ ti do gbe kiri wẹ, I la ẹvbo ebo nẹ, I do miẹn amẹ erha mwẹ, vbe iye mwẹ ne ọ sẹ lele mwẹ ni, I try. La wo, wa kọlọ erha vbe iyuẹ, wa kọlọ ẹre, uri iran mẹ ke na sẹ otọ. U wa tie iran ugbugbe ya. La wo wo. Ẹhẹ, a vbe tọ ne ima wa nẹ. Unu ne sẹ ne na kpa la họ. Ya miss wẹ wa kpa o. Iya, wa wa fi unu wa mi na kpa. Wẹ ma bẹ gha mẹ wẹ wẹ. Ile ra hu do rie ra e. Dọmọ ne ọ rhie igho ni rhie ye uwẹ evba. Ẹ i mọ rhie. Iyo! Dọdọ wa ma ẹvbo ọkpa rre owa na. Iwu ima rhie. Iya! Ẹ igho mẹ. Wẹ ma wu wẹ mẹ gho. Ke igho ni mẹ, deghẹ imẹ igho mẹ, mẹ gho. Imẹ ọgho mẹ nọ erha uwẹ re. Vbene wa rhie mẹ ni ya winna, imẹ pay ne workers. Ẹ nọ, Iyoduwa. Irẹn ghẹ ọdọ, imẹ. Ọ ma mẹ nọ. Iya sa nẹ, e meeting, ọ ni ma dẹ e meeting. Mẹ ma nọ wẹ, wẹ ma wu wẹ mẹ. Igho ni, I ya sa ne workers. I ma winna ni, I ma nọ ọgho mẹ vbọ, ọ si ẹ, mẹ ma. Ma ya sa. Wẹ, wẹ, igho a gha gu mwẹ ya rhie nuẹn. Iyo, vbe ẹdẹ nọ khin? Igho ya sa. Ah, igho a gha gu mwẹ, igho ya rhie nuẹn. Ah, la rhie nuẹn. Ẹ wo fo. Ye, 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 ye. Epa dọmọ. Ee. Dọmọ sa. Vbe ọ ye na? Ọ ye ẹse iran vbo? Iran ma. Koyọ. Uwa ye khuian. Erha iran vbe ta. Koyọ. Dọmọ. Iyọn ẹ. Ẹ, I te wẹ I ya miẹn wẹ ya gu wẹ guan. Mẹ ọmọ Osanobua I wa miẹn wẹ na. Ẹmwẹ Mike nọ, I khian talọ ma wẹ. Vbe ẹghẹ eso ne ọ ma kpẹgbe, I dee, I na tuẹ. Ọ khuẹnniẹn mwẹ. Ọ wẹ, I vbe khian, khian vbe ya kie go. Ọnii Mike. Dago ne ọ wu a kie, wa ghi zẹ ne ọ fua, a ghe ni tan. Vbọ yọ ni kha yi? Ọ ghi tie mwẹ ọmwa oghe. Mẹ. E Mike, e Mike unu yọ ta gbe ghe Mike. La owowo. Ghẹ gui, deghẹ Mike kha vberriọ. Ghẹ gui, wẹ wẹ iwinna ne a winna, ẹ a na erhuẹn. Evba mu mwẹ obọ aro, Osa ne ọ ghe do akpa sẹ yọ ọmwa ẹre. Irẹn ọ ni rẹn tama uwẹ wẹ, ne u kakabọ mu ẹtin yọ, ne u kakabọ wa winna vbọ, ne u miẹn ehe na mu ẹse ufo mwẹ, ne u miẹn ehe na miẹn ege ni vbọ. Ẹ ọ khare, irẹn tian wẹ tọ ne erhunmwu ẹn. Emwi ne imẹ guẹ, tọ ma ghan mwẹ, ne uwẹ vbe guẹ tọ ma ghan. Wa ya kha. Wa ya kha. Wẹ. I te wẹ ọmwa gbo, u zẹdẹ ọmwa gbo. Oye mwẹ. Mẹ ọmwa gbo, ukpe ọ khian ọkhọ mu ọmwa, pa, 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 pa. Ọkhọ mu. Ọmọ bi ọmọ bi, a gba khian, ọdazẹ ọdazẹ, ọ gba khian. Ma wẹ ọmọ bi nọ rọ, u khin. Mẹ ọmọ bi, u gha zua, u gbe ọvbi ọhun vbe nẹ na. I ma wẹ erha uwẹ vbe vbe zua, erha uwẹ sẹ kẹ a. Erha uwẹ vbe vbe kẹkẹ, erha uwẹ je, ẹvbo bi ne ọ ma rẹn gbe. Mẹ ma vbe ẹvbo bi, mẹ tobọ mẹ, mẹ tobọ mẹ ma vbe ẹvbo bi. Wẹ, ẹghẹ ne oghe a ya vẹ yan wẹ, oghe a ya vẹ yan wẹ, u gha sa, u ye na nian, ọ ma rẹn wẹ na gbe egbe. Akhian. Imẹ ne erhunmwu, oghe ne ọ wa ho yọ wẹ gbe. Ọ gha ho yọ wẹ gbe, u na i wu, u gha sa, u i wialẹ do gbo ni ya fẹ. Eke na mu wẹ yi, i wẹ gia gbe kọtọ. Wa wo dia. Akhian, a ghe ne ọ wu nẹ ne a ya lẹ ẹdin ne ọ kẹkẹ. Erriọ nọ, mẹ ghọghọ ẹre, mẹ ọrẹn ẹdin ne ọ kẹkẹ, vbene ọ wu wẹ ye, wẹ ẹdin, iyuẹ ghi miẹn imọ vbọ, ẹ ghi miẹn ẹvbi, a ma wẹ te ọ mwẹ emwi ne ọ ye gie uwẹ ya o, wẹ wu nẹ, fairly use wẹ ghi khin, iran ka la uwẹ gberra nẹ. Usu wa. Akhian wa gbe ole Morocco. Mẹ ole Morocco, wẹ ọvbokhan ole Morocco. Idiot fellow. Ọnọ na, wẹ vbe bọdẹ. Ọ da mwẹ ne Mike gbe, ne ọ na lele ọrria vbe ọrria, ọrria na vbe a talọ. Ye Grace, mi wẹ Ghana ti. Ọvbokhian, kọ, yẹn vbe ọghe ọtẹn mwẹ. Ọrọ wa. Mọ ni vbe wu. Ma rre evba. Ọ ma kọ, kọ, ọ ma. Ẹo, ọmọ la sikẹdian nẹ. Ah, ọ ye. Ọ ye sẹ. Okhian ma yi. Ẹ, okhian ma. Wẹ ne u mu na. Ya die okhian ma. Okhian ma. Wẹ, ẹgbẹe la tọ sẹ, a wo okhian ma mwẹ, vbene ima ya mu egbe, a wa mu egbe vbene ima rhirhi miẹn. Wa tie ẹre ba nian, wẹ ẹgbẹe la tọ sẹ. Ẹgbẹe la tọ sẹ, ẹgbẹe la vbe zẹ ọkpa. Kpotu la tọ sẹ, mẹ tu la vbe zẹ. Mata. Mẹ ghẹ ghẹ e bros ọkpa. Lat, lies, ada oluka. Ẹ nọ rọ dọ mwẹ. Kọ khian zẹ. Ama o. Aro owa. Ikọ ọmọ mi, mẹ nọ o. Wa tọ kpẹre. Ọ ye sẹ mọ mi, ikọ ọmọ mi. Kọ. Edian wo? Epa wo? Ẹro. Ikọ ọmọ mi. I na wẹ, ọ i wa rrie week na ni ke try nọ bẹ ọsẹ ọyẹnmwẹ, ọ ghẹ wẹ bọ ghẹ. Ọ ma yo. Ọ ji mẹ ra dee ne imẹ vbe do nọ, de wa vbe kọlẹ vbe wa dọ yo. Ne ọ ma nọ, emwi rhọkpa sunu. Emwi rhọkpa sunu? Ọ fi nọmba werriẹ. Ọ wa fi nọmba werriẹ? Iya. Ẹvbo ẹre nọmba ni gbe. Irẹn ka vbe khan imẹ nian wẹ irẹn ghi khian gha lu ẹre. Imẹ wa vbe rẹn wẹ wa vbe a tie nọkpa ni. Mẹ a tie ọgbẹn so wa busy busy. Mẹ wa vbe rẹn wẹ ẹvbo a wa vbe a bu ne ọ a tie nọmba ni. Ọ mwẹ ne ọ i wa lo na ni. Ẹhẹn, wa rriọ ni imẹ ni imẹ miẹn na khama ẹn wẹ I wa rre emwa. Mẹ nọ, mẹ, ẹ ọmwa rhọkpa rhọkpa. Mẹ vbe deba mwa rhọkpa kpa nọ khare. Wẹ agbọn na ye na, everybody is a suspect. Iyo. So, I want to hear one. A te ghi tie ra, ọ tie, I tama wẹ, ọ sẹ wẹ rre o, ọ wẹ ne I rhie nuẹn, I rhie nuẹn. Ọ wẹ nuẹn rhie ne imẹ. Ọ ma, kọ. Ee, erriọ ẹvbo ebo na si ye. Ọsẹ ọyẹnmwẹ wẹ wẹ rhie nọmba ne imẹ. Oghe wa nọ, oghe nọ. Irẹn te gha nuẹn rhie nọmba mẹ, ọ wẹ wa dobọ, wẹ wa ru na. Uwẹ o, u ma wẹ o, I ya ye vbe miẹn nọmba ẹre, I ya tie ẹre vbe ẹdẹ ọkpa. Ah, wa ghe, obẹ wẹ ebo wia lele. Mẹ a miẹn nọmba ni vbe ẹdẹ ọkpa, ẹdẹ ọkpa, mẹ a wa vbe miẹn, mẹ a call ẹre, ne I nọ ẹn, e reason ọ gu wẹ ne uwa rhie nọmba mẹ. A fi werriẹ ru ẹgbẹ. Sorry. Ije. Ide o. Wa rhie. Ya rhulẹ miẹn ọse vbe odaro. Evba erha evba, erha rre viọ nẹ. Uwan. Ije, wa viọ yọ na. Wa yọ na. Ẹ wu yọ. Ọkùnrin olówó dọ. Ije, vbene a mu egbe ne uwẹ mu na ye. Wọ vbe dede mwẹ. So, okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ẹ zẹ mu ẹre ye unu. Uwan. Erha mwẹ, ije ẹghẹ ne I khama ọre khuan khuan mwẹ ye egbe o. Ọ na kpọnmwẹ wẹ. So, igho mwẹ wa dọ mwẹ. Igho mwẹ ya dọ. Ije, ne ọtẹn mwẹ wa ya la ẹvbo ebo wa dee. Ukpọn ni kherhe kherhe, u ghi khuakhua ye egbe. Wo ya rre a? Wo ya rre ghe ovbi ẹre ẹvbo ebo a? Ikhuo vbe rre ẹvbo na ne ivbi ya rre ẹvbo ebo. Iran wẹ gbe ọkhuẹ na. Ẹsọe, a miẹn ẹghẹ mwẹ ne ọ ma o. Wo ya rre a? A wa miẹn ẹghẹ mwẹ ne ọ ma. Erha rre tama wẹ. Ẹmọ, ẹmọ, vbe ọ kherha mwẹ, wa do tobọ wẹ do viọ evbare ne ọ wẹ ni viọ evbare kherha mwẹ, mọ vbe ọ kha rẹn. Wa vbe gie isi mwẹ na, ọ vbe na khu emwi ne irẹn viọ yọ na yi. Wo ya rre ghe ovbi ẹre ẹvbo ebo a? Ukpọn mẹ vbe khuakhua ye. Madam o. Eh. Ọmọ sir. Eh, Frederick. Ọmọ sir. Ko yọ, ko yọ. Ma vbe rre ọba. Ọmọ sir. Ko yọ. Emọ ni hia vbo? Eh, ma wa vbe ma sir. Ẹ wa vbe ma. Iwinna vbe vbo? Ai, vbe ya wa vbe ma, ọmọ sir. Ba vbọ ye yi? Okẹ wa ma. Wa sian mẹ. Akpegbe ẹdẹ iguẹ. Akpegbe mẹ. Ẹ ghi gue mẹ. Wa sian mẹ wẹ, ru kan je, ah, ọ te ọnọ diọ khian. Ah. Ana ma wẹ. Iyo nọ. Iyo. Ẹko aro yo, aro ya. Aje. I gele miẹn ọvbokhan nẹ dia. Egbe ne ọ mu, ọvbokhan jọ sẹ mwẹ. Egbe ne ọ mu. Iyọ ma mu egbe sẹ. Ah, I na tie na, ọmọ. Egbe ne ọ mu na. Egbe la tẹsẹ ma, ẹ rhie ma mu egbe. Ọ wẹ ne a khian vbe odọ ghẹ, mẹ tuẹ la tẹsẹ yẹn, ikhuo vbe yẹn tuẹ. Ghẹ ọ ma kan rẹn. I na ghi ya miẹn ya gele do ta nọ wẹ. Nda ọni ma khọ okhuo, ma khọ owa ọkpa wa ba gba je. Ọtẹn mwẹ, egbe ne ọvbokhan mu ni, ẹ i re okhuo ne ọ rre owa ọdọ ya mu egbe. Ọghọ ni vbọ, ẹ i ban suẹn ni. Ẹmwata. Ẹ i ban. Ne ọ sẹ ọyẹnmwẹ wa ya la ẹvbo ebo. Alughan na wa, emwi hia ne ọ wa pili. Ebo wẹ, something turn upside down. Ẹmwata. Emwi hia ne ọ wa kulo. Ekherhe wẹ miẹn ọyọ, ne ọ sẹ otọ wẹ miẹn ọyọ ni. Iwugbẹn sẹ, I wa ye ovbi akafa, ọ wa le emwa. Rẹn wa le emwa ladian, mẹ wa ghe kebe wa. Yo so yin wa rrie. Yo so yin wa rrie. Ọ wẹ ne I wa dee. Hi, wẹ kue rhie evbare ye otọ, ọ wẹ vbe ọ khuẹn evbare. A wa wẹ evbare. Ẹmwata. Emọ ni rre owẹ le evbare nuẹn. Yo so yin. Emọ ni mẹ rrie owa. Imẹ ke tọ ni, ọ lugbe fo owa na nẹ. Mẹ wa ghẹ khian. Ah, I gha mina sẹ wọn. I gha mina sẹ wọn, I fi wu wọn. Ọ ghi a kha. Mẹ vbe tibe ka ni, ọ wa ma rhie mwẹ rhọkpa otọ. Wọn mwẹ ne ọ gha rrọọ ne odẹ wa, I vbe mu rre otọ. Emwi ọvbehe vbe da mwẹ. Mẹ i wa ghẹ dọkpa. Ihuan kpe, ọ kpe, ọvbokhan kpa rre do na, ọ kpẹ giẹn nọ. Ọ na do si ihuan kpa, ihuan ni rhiẹnrhiẹn, ẹmwẹ na wẹ mẹ ya dọe. Mẹ i wa do eso owa. Oka okpe ne uki viọ wa suẹn. Ọ suẹn ne I yọ sẹ ọyẹnmwẹ nẹ. Ma ma nene emwi o, iye ne iye, osiba wẹ o, iye ne iye, ma ma dollar, ma ma euro, ma, yo, ẹmwata. Ẹdẹ ne mẹ rhie yọ okhian fi o, I yọ sẹ ọyẹnmwẹ ma ladian nẹ vbe uwu owa. E passage na, a vbe rhe gbe plaster ẹre. Rẹn wa hẹ ohere, ọ wa hẹ ohere, ọ wa hẹ ohere, ọfo na siẹn. Ọmwa ne ọ khuẹn vbe ugbo ẹfo ẹsin sẹrriọ. Ene ya fẹ wẹ wa ye vbe egbe. Arọ nẹ. Bọ ne ma na sẹtin lele ẹgbẹ kẹdẹ a dee. Ẹmwata. Wẹ ghe ne u ghi ye. Ọtẹn mwẹ, ya te wa ti kẹ ẹgbẹ yọ. I na vbe ya mu ukpa mu uwu erhẹn ghẹ, wẹ I na ti kẹ ẹgbẹ vbe ẹghẹ na ye na, vbene imẹ wa sẹ na nẹ, ẹ i khian na kpa, ẹ o. Wẹ mẹ vbene etẹn mwẹ ni khuẹ so ye hẹ. Iran do khu mwẹ okhuo fua. A do miẹn ẹghẹ na ni ya ya ivie kue ye kevbe koko rẹn. Ọ lọghọ. Ọghọ ni wẹ ha. Ghẹ, baba, dọ ọghọ ni ne ọ wa zọ ni obọ. Mẹ tobọ mwẹ khian ya lele ẹgbẹ. Mẹ tobọ mwẹ khian wa lele ẹgbẹ ni. Wẹ mẹ gu ma gbẹ kinu ọvbokhan. I ma gie ọnii. Mẹ tobọ mwẹ lele ẹgbẹ ni. I ma gie, la, la. Frederick, I ma gie o. I gha khu mwẹ okhuo fua, I ma gie, I ma gie. Iyan mama ma, a si a iyọn yan ọkhọgbo. Wẹ ne ọ werriẹ, werriẹ rre, ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ, ẹko avọn mwẹ. Si a yọ mwẹ evba. Emwi nọ rhie obọ na wa, Gabriel, dọmọ kpa. Wa rhie na ru na hẹ yo ẹre vbene ẹzẹ ne ọ rhie kpa na, Gabriel. Ọna emwi a ba mwẹ ku, ọ da mwẹ gbe. Ọ wa wẹ te rhie na pa. Ovbi mẹ. Ọ. I rrie America. I gualọ igho ne a ya vbe America visa mwẹ. 50,000, ọ wa wẹ te de na ni do rhie. Gabriel. Epa. 50,000 a ya ye America. Gabriel. Ẹvbo ebo mwẹ, ẹvbo ebo ne u rhie. America u rhie na. 50,000. E plane nọ tin vbe odukun, ọ ka khian nẹ, ke tin. E life gaja gaja nọ. So, gaja gaja. 50 ni ivbi ya, ke ya carry ọnii yi. Iran ka mu mwẹ rrie embassy. For embassy iran mu mwẹ sẹ Doroko. Evba ke port. Ẹghele. Epa, ọ ma bẹghe. Okpia. Gabriel. Epa. Iyi mẹ. Ọ ma epa. Iyi mẹ. Iyi mẹ ọtẹn mwẹ, iyi mẹ. Akpọnmwẹ Osanobua wẹ, ma miẹn owa. Gabriel, wẹ a gualọ igho, bu erha sẹ ọyẹnmwẹ. Iran miẹn rhie nuẹn, wa ghẹ ru na, ovbi ẹvbo rre ẹvbo ebo. Iran vbe fian gie kherhe kherhe. Wẹ ne ọ rhie nuẹn. Vbe ọ ghi mẹ vbe ọtẹn mwẹ, I miẹn rhie nuẹn. I ka khama wẹ, I na wẹ ya wẹ fọkinẹza. E fọkinẹza wẹ kevbe uwẹ Gabriel. Gabriel, u ma mẹ ọ fit wẹ. I ke tẹ fọkinẹza ni, emwi ne ọ sẹ ma na gbe mwẹ ye uhunmwu, ọ emwi ne ọ tẹ mwẹ. Ọ ma. Ọ ya wẹ fọkinẹza, tẹ mwẹ America, tẹ mwẹ fọkinẹza. Su owa, wa ghe madam a miẹn evbare rhie nuẹn evba. I'm highly restricted in you. Kọ. Wa le. Mẹ ne ya, mẹ ya le. Ne ima na rhie mẹ, mẹ wo ya rhie fo. Hello. Eso ọyẹnmwẹ. Ẹhẹn, kọ imẹ o. Egbe rrọọ, vbe odọ avbe ye. Ẹhẹn, wẹ sẹ mwẹ. Kọ. Irẹ, I ke otọ ni dee. Otọ ni dee khẹ wẹ ni, I ke dee. Ivbi contractor a rrie evba. I ke dee. Ẹhẹn, inọba. Ẹrriẹ. Odẹ ye na, odẹ. Ya odẹ ye na. Kene ka yo ni? Irẹn odẹ, irẹn odẹ. 1000 euro mwẹ. Mwẹ. Ah, I rhie ne erha wẹ. I rhie ne, I rhie ne o. Ah, aguọ, I rhie ne. Erha ni mẹ rhie igho nene ya da ayọn. Ayọn ra da lele khian. Ii, ayọn da lele khian. Ka da ayọn na, a mu kaka na vbe ọ ye degbe ye odọ ni, ọ de, ọ do ta ebe ọ tulu vbe asẹ vbe na ovbi ọkhuẹ. U ma nẹ erha iye. Ma nọ iye. I rhie nẹ, I rhie nẹ imẹ. Igho ni ne uwẹ wẹ mẹ rhie nẹ ni, ọ sẹ vbe ya ye ba igho ya winna owa. I rhie nẹ o. I rhie nẹ. I rhie nẹ imẹ. Ọ ma imẹ. Kọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, imẹ. Afiangbe Osa guẹ rrọọ o. Kọ imẹ. Kọ. Ẹhẹn, imẹ. Ẹhẹn, imẹ. Wo ri igho ne rhie. A dayọn ne ọdọ aro ye mu wẹ. Iya ro ọkpa. Wo rhie ne rhie. Erriọ nọ, igho nọ de kaikai. Ẹ ma vbọ re. I rhie nẹ. Kọ yẹn mọ sẹ wẹ gẹ ọsẹ mọ yẹn mwẹ. U miẹn emwi ne u vbe ya ye mwẹ re. I ma ghi rẹn ruẹn. Ẹmwata. Enọba ne imẹ te vbe ya tie ẹre, I gha tie ẹre, ẹ i ghi yo. De te ọ mu efoni fua o, ọ fi line werriẹ o, I ma ghi rẹn. I ma ghi rẹn ruẹn ẹdẹ. I vbe sẹ ọghe iye, I na vbe ya nẹ ẹmwẹ vbe obọ iye. Vbene ọ ya yanyan mu mwẹ ovbi iye mwẹ, ene I wa lẹ fua, I ma ghi yo. Wẹ ma ghi ye ne ọmwa ẹkan. Mẹ ọkpa gha re, ọ lọghọ iye. Mẹ ọkpa gha re, ọ lọghọ. Rẹn ma ho na miẹn wẹ ẹfe ne ọ ke obọ vbiẹ ni rre, ne ọ sẹ uwẹ obọ ye iye. Ọ ni rhie ma wẹ, vbene ọ i ya ru emwi, uwẹ i ya wa. Kakabọ, ẹ ọmwa ẹkan, ikhuo Ẹdo ni koto. Ehe, ọ si ẹre ne ima vbe uwẹ na ku sẹrriọ. Erriọ wa nọ. Emwi ne ọ rhie imẹ orhiọn, ọ rre uwẹ orhiọn. Ota nẹ. Ọ ma gha zẹn, ọ gha oso, but a te kpa nẹ vbe azẹn, oso a ghi khin. Wẹ ma miẹn vbene ọ gbe ọdafẹn ẹre. Kakabọ, ọdafẹn ye fi ẹtẹ. Ọ ye fi ẹtẹ vbene ọ ghi ga na mẹ de yi. Ọ gha ye igho mu iya ẹgbẹ lele meeting ya khian, wẹ a wa rẹn, iya ẹgbẹ gha tọ kpẹre, iya ẹgbẹ gha tọ kpẹre, e ọ ghi ru. Ọ ghi yẹn, ọ wa sẹ meeting, a gba he lọbọ eva. A pi yi ma, a pi yi ma, yẹn gua ru gẹgẹ. Erriọ nọ. Ẹmwẹ ọsẹ mwẹ ọyẹnmwẹ da mwẹ. I wa rẹn vbe ya. Ene wẹ a ghi ru sẹ orhiọn oko. Ovẹn a gualọ idagbo vbe ẹghẹ a sẹ. Ọ love wẹ nian, ẹghẹ a sẹ ọ ye wẹ rre. Mu ye ru. Ẹ o, ẹ mu sẹ orhiọn oko. Ẹghẹ a sẹ ovẹn a gualọ idagbo. Ọ gualọ wẹ nian. Baba dọmọ. Wa bu khin, wa bu khin. Ẹgbẹ vbe ye. Ẹ ma o. Emọ o. Ẹgbẹ vbe rẹ ya o. O khin ma o. Ọ rre owa. Ẹhẹn. Wa bu khin o. Ọ dọ. Amọmọ. Wa bu khin. Ọ khin mọ, ọ bọ wa o. Ọ bọ khin. Ya ya o. Are wa. Wa dọmọ. Amọmọ. Ma sẹ dia. Iyẹn wẹ, ọ sẹ kere wẹ. Avbe uyinmwẹ wẹ fi werriẹ. Avbe uyinmwẹ wẹ fi werriẹ. Ne ọ mu ya la ẹvbo ebo. Uyinmwẹ fi werriẹ amọmọ. Ẹgbẹ la tẹsẹ. Mẹ yin vberriọ. A wa wa. A wa e. Ẹ o, do uyinmwẹ ne ọ fi werriẹ. Wa na mọ te emwi ne u nọ yi. Vbe imẹ miẹn uwẹ dọ, u ma wẹ egbe ne u muan. Vbe vbene ọ wẹ ọta, I na khama nẹ wẹ, ẹgbẹ la tọ sẹ, mẹ mu egbe vbenian na, ikhuo ni ma rhie vbene iran mu egbe. Wẹ mẹ mẹ ne u zẹ wanniẹn mwẹ. I na, a ru sẹ na bu ọtẹn mwẹ a de wẹ na do gu ọtẹn mwẹ guan. Ọtẹn na gbe buẹ, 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 ma miẹn kẹ vbene. Ọtẹn mwẹ ọre ne u wu nọ. Ee, Osanobua mwẹ lahọ. Osanobua ne ọ gie adagbọn mwẹ fi werriẹ o. Ee, ẹ o, rọsọ yẹn. Avbe uyinmwẹ fi werriẹ. I ghi vba ni. Wa tie ukpo erha. Igbọvo na ya fẹ khin na. Osanobua baba wẹ sẹ. Iya mi ne u ya yi. Da ọghẹ ne u rhie mẹ ni khin. Ma wa mwẹ gba gui. Rhunmwuda, agbọn ne ọ ma ebo, ọ ma wa guẹ. Erriọ nọ. Ha? Dọvbe nọ khin vbọ? Yọsẹ ọyẹnmwẹ. Yọsẹ ọyẹnmwẹ. Ma wẹ firi tagi. Baba, wẹ tota, ọvbokhan gha fi tagi ma. A gbọvo wẹ yi. Nọ mwẹ. Dọmwa ne ọ gbọvo wẹ yi. Wẹ nọ mwẹ. De ne a ma miẹn vbe agbọn dẹ. Owa na mu na suẹn la ẹvbo ebo. Ma i sẹtin viọ obọ kua khara. Ne uwa ye ọtẹn ima ya khian ne kherhe ne ovbi agua. Ah, vbe ẹgbẹ na, awa. Ohun ne ọ fe ne ọ yan wa ne ọ ma fo na, ọ kpọrọ ne ọ rre owa, a i ya gualọ vbọ. Ọ ma o, wa bẹghe o, wa bọ khian o. Ma wa wa ma gba gbe o, ọni wẹ tama uwa o, a ma na tikẹ gbe yi, ma wa ọmọ do wa so wa o. Ọsẹ ni mẹ ru owa. Vbe imẹ do gua guan dọ, ẹ tua ghe Emiko na. Ghe nian. Ọtẹn mwẹ. Ẹ ne kherhe nian je mwa. Ẹ wẹ vbe pa gu mẹ guan dọ. Baba, vbene uwẹ ghi ta ẹre na ye na, u bẹghe ọvbokhan. Ọ ma wẹ ye uwa o. Vbene uwẹ wa. Iya, imi vbe ovbi nian ta. Ọni ọre nọ wẹ, ẹmwata gele nọ. Iya. Ọtẹn mwẹ, ẹtin ma gba sọ na. Ma ye ọghọ ka gbe. Kabọ. Ma ye ọghọ ka gbe. Ajo. Wa lahọ, ọtẹn mwẹ, wa lahọ. Ọ gha fi werriẹ. Ọ fi werriẹ, wa lahọ. Wa lahọ. Ẹ ne uwa bọ ka gbe. Wa gie fo vbenian na, ọ fi werriẹ, wa ẹse, wa ẹse ke ne ọ ka egbe ye, wa lahọ, ọ fi werriẹ, wa lahọ. Ọsẹ ni, I de a miẹn ọse vbe odaro. Vbe egbe na, yọ sẹ ọyọnmwẹ. Wẹ ma biẹ ukpọn wẹ yọ, owa ọdọ ye. Yo, ghe vbe na hin Osanobua. Ẹ o, ọmwa ne ọ rre owa ọdọ, ọ zẹ mu ẹre ye uhunmwu a? I ma wẹ ọ zẹ mu ẹre ye uhunmwu, sokpan ọkpa nọ lahọ, wẹ la owa, mu ukpọn rhọnmwẹ. Ogie ghi rre imẹ gbe vbe idunmwu na. Ẹvbo ghi gie mwẹ wẹ egbe ne I yo sẹ ọyẹnmwẹ wa ghẹ. Ẹdẹ ọkpa wa lovbiẹ odede, emwa eso te. Ekhue mu mwẹ, ekhue mu imẹ, ekhue mu wẹ. Wẹ ne I yo sẹ ọyẹnmwẹ ye kọ mwẹ, hẹn. A, I a dia biẹ dia rrie ẹre o. It's a big proud, ọghọ nọkhua nọ na. Hey, give me. Ha, ukpọn ne mwẹ yọ kẹre, ọ fi ọkun mwẹ, kẹ obọ fi ọkun mwẹ yọ. Ọga, ọ ma sẹ na, ya dia rrie ọmọ. Edu ta yọ. Yes. Ọmọ la, ọmọ ta yọ. Madam, rhie evbare mẹ. Ile evbare otọ nẹ, wa mu gbo han rhie evbare, iwe a rhie nuẹn. Ibi mẹ mẹ rhie owa. Emọ na mẹ mu igho yọ huan. Ọmọ mwẹ ya ma wa yọ obọ ẹsan. Yọ sẹ ọyẹnmwẹ. I mu igho yọ hun. Yọ Osanobua mwẹ. Ọnẹ ghi tọ miẹn. Yọ sẹ ọyẹnmwẹ. Iye mwẹ tama mwẹ bun avbe mu igho yọ hun wẹ ni I ya vẹ emwi owa. I na wẹ ọ ma wẹ mwẹ gbe ima. I ma rẹn. Ne ọ sẹ ọyẹnmwẹ wa la ẹvbo ebo. Ughan ye ghi ye. He do like this, he do like this. He go, he come, he come, he go. Mẹ a de ọkpa, mẹ a la wa iran rre. Ha! Ogbo ya la. Irẹn, u ka mẹ erha gha ma rrie ikidun, u na gẹgẹ de ọ miẹn ọẹn. Ẹhẹn. Egegege ọmọ o. Ẹsọ ẹ nọmọ nọmọ. Hello. Sẹ mwẹ ọyẹnmwẹ nọmọ. Koyọ, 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 vbe odọ vbe ye. Ẹvbo ebo a ye ọmọ. Oyẹse. Kọ, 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 kọ. Ihọn, egbe wa rran mwẹ, ọ vbe rre yu, ọ rre tuẹn. Ẹn. Ọma, ihọn nẹ, ẹgui ọ mwẹ, ẹgui ọmọ, igho ni wo rhie gu mwẹ, u ma rhie gu mwẹ, vbe a ru? Ẹmwata, mẹ ọ da yọn. Igho ne u rhie gu mwẹ, ayọn ya da. Ẹo, o i mwẹ danmwehọ, danmwehọ, gu mwẹ gu wẹ guan. Wẹ ke do kpa vbe Ẹdo na rre, wẹ te uwẹ la ẹvbo ebo. Wẹ mẹ vbe a de, mẹ vbe da ayọn dẹ. Ihua mwẹ imu mwẹ a die owa. Ra wẹ a i ye okọ, wheelbarrow ya rhua mwẹ rre. U ma miẹn ọẹn, wẹ khian na yayi hẹ. Ehọn nẹ ehọn, uwẹ sẹ, ẹkpo kere rre idio, afiangbe Osa guẹ rrọọ, uwẹ sẹ, koyọ, ọma, ehọn. Ẹ, ya tu iran, ya tu iran. Ọma, koyọ. Wa gbe ebo miẹn okọ, okọ vbe mwẹ okọ, ku uwa, ku tọ mwẹ. Ma do ya hin usi vbe edian, wẹ sẹ, ọ ma o. Eo, sẹ yẹn ne ọmọ o. A ọgban ne ọ gbe ghe ọmọ. A vbe miẹn okhuo ne ọ sẹ okpia. Yọ sẹ ọyẹnmwẹ, ọ te mu imẹ uhunmwu rhia, egbe ovbi mẹ. Yọ sẹ ọyẹnmwẹ, ọ te mu imẹ uhunmwu rhia, egbe ovbi mẹ. Wẹ ọdayọn mẹ khin. Vbene imẹ wa sẹ ne ọdayọn. Ke da mwẹ, ọmọ, a wa gban ọmọ ni, vbene ọ gun mwẹ guan. Ọ gha re mẹ ọ biẹ ọe, mẹ okpia ne ọ yan owa, ra rẹn okhuo ne ọ yan owa, a gha rẹn vbe ẹghẹ a rrie ota. A rẹn! Uwẹ ghe meeting ma na, e meeting mẹ ọkpa yan dọ mwẹ na. Ma mwẹ ye owa. Iro ni ma mwẹ ye owa. Ubẹghe, ọ ya mwẹ tie ruẹ ne ima gba do zẹ vbe iro kugbe. Ima gualọ a gu mwẹ gualọ iye owa ne ima. Iro ne u mu rre na ye, iro kpataki nọ. Ọ ma, imẹ ne u khare ye. Ọkpa nọ, I te wa mwẹ ọkpa, ne uwa ya ru okọ. Emwa hia wa ya zẹ igho, zẹ iye owa vbe meeting. Emwi gu okhuo na, emwi gu ẹe. Ke je mwẹ, ewu mẹ, ọse mwẹ na ko ọkpa na koko meeting na lele iran yo. Mẹ ghi sẹ evba, wẹ igho okhuo na, I feel igho kua, dollar hia na gha khara kua. Ọ wa ju be eva zẹ kua yan na. Otọ na, wa i ghi ku, a gha re vbe koko igho ya na. I ma ko che ọse mwẹ na wẹ, ọ na wẹ wa ma wẹ. Meeting na mu ye owa, ẹ ni kiri. Ọ bọlọ owa khẹ vbe, iji talo nọ. Iji talo na tie, iji talo. Ugbọ ni a gualọ na. Iran wa bọlọ owa, wa mẹ wa nọ, bọlọ khẹ vbe, bọlọ owa khẹ vbe ya. I na wẹ ma yo. A ya zẹ igho ye owa. Mẹ a wa gie arhunmwu eva lele uwẹ. I wa mu egbe. A wẹ na baba na, baba na, I wa mu egbe. Ti wẹ ya tama ọkẹ do a de o. I ma rẹn nọ a yi. Ya, wa ni a gualọ, emwi ne ọ ma ni a gualọ. Agbọn ni ma gualọ. Ma ya miẹn. Wa gualọ. Ma na wo wo ma jẹ. Kọ. Contractor. Yeah. Ke emwa na. Na so ke nẹ. Ugbo ni. Bẹghe. Ẹ na gele block ọkpa ye wa nẹ. Ẹhẹn. Vbene u ro na bọe, three bedroom flat. Odaro. Yes. Iyeke ne u do mwẹ self contained lẹ. Uwan, egbe ọre gualọ. La owo, zaizai, ẹ i gualọ ẹre. Wa ru nẹ, u rhie estimate mẹ. Igho ne ọ sa ya muẹn sodokun. Uwan. Mama, afianma rrọọ. Zẹ vbene u vbe tae na. Ẹhẹn, ọmwa ne ọ vbe rhie ne enọbe mẹ ne uwẹ, ọ vbe rẹn wẹ I vbe winna ne irẹn ẹse. Afianma deghẹ rre evba. But emwi ọkpa khian nọ is that vbene u ta ban gbe owa ne u rre, but imẹ, e plan ọ bun rre emwa. Ya mu ma ẹbọ gbe do like, ne u vbe like gbe do ma sẹ ne uwẹ vbe choose ni. But emwi ọkpa ne u la, mama, I hope you settle for me today. But ya winna. Ma vbe rẹn, no problem. Ya wa winna, do dẹ wa nọ. Iran tobọ rre, u na winna. I ma na rre evba na, iran na rre. U wi yọ yẹnmwẹ. Iran wa sunu mwẹ. Ma vbe rẹn problem. Okay. Afianma rrọọ. So, ne ọnii ọkpa, ọfo ne ọ mu dogban dogban yọ. So, egbe vberriọ ma na rrọọ. Banbanna, ọ sẹ roofing level nẹ. Ya wẹ ne wọ khian vbe a rrie nọkpa vbe ne ma wọ, wọ, wọ na. Eo! Ẹ oghe. Ẹn? A vbe ni khọgbe ne uwẹ wa ye ne uwẹ khọkhọ yọ. Wẹ gha mu ebi evba desi ba ẹre, vbene a miẹn wẹ landlady owa na. Ibiẹna dẹ, iyoko wa. Iyoko wa ọghọghọ. Erisibu. Ako agbamọgba vbo. Ma wọ gba bọ owa na. Ọkhọ vbe mudia wẹ siki da, a nọ mwẹ ọta. Eya, ya mẹ ne u ya re o. Ya wa mẹ ne u ya re. Ne ọ wẹ ne emwi ne ọ rrie evba ọmọ, idiabiẹ ya dia rrie ẹre. Ne ọ wẹ emwi ne u ya re. Na ọ, na ọ ni tie ẹbọ. A do wẹ mu ẹbọ gbọmwa, wa ni mu ẹbọ, wẹ ọmọ tie ẹbọ ra wa la ọ. Ọma. Western Union, igho mwẹ vbo? Wẹ de yọ, a vbe tie vbe asọn na, ọ wẹ ẹdẹ egbe, igho rre. Wọn wọ ghe Western Union. Rhunmwuda wẹ ne dia emwa na, owa ẹko li mwẹ. Ọ wẹ iran rhie igho sẹ gu mwẹ ya miẹn ya dọlọ owa yi, ne owa vbe a mose. Wẹ iran rhie nuẹn rhie rre, rhunmwuda wẹ mẹ gua yo. Ẹ i na do nọ mwẹ Western Union. Igho mwẹ vbo? Ọga, iran ma rhie igho rre. Iyẹrriẹ, iran wẹ ne ọ ba mwẹ rre. Ẹ i ghi mẹ wẹ ya mu ebiẹ na. Enọba mẹ rre, ebiẹ gha ye uhunmwu khian. Iya, iye ti vbe de ebiẹ ye uhunmwu khian. Vbe ẹmwata. Eni ọ vbe rre ebiẹ na today. Ye, ya bu ya yo. Owa na mẹ vbe sẹsẹ. A vbe mu mi hu rhie egbe owa na, vbene owa na wa sẹ na nian. Ọ wa miẹn uhunmwu rhie lẹ yọ ọghọghọ. Osanobua vbe lahọ. Yọ sẹ ọyẹnmwẹ. Yọ sẹ ọyẹnmwẹ ne uwẹ ye na. A gba ruẹ. Iye ma mwẹ. Nu, ọna ma nọ ye, ọ ma sẹ ọhan ikhu na. Imẹ ye wa miẹn imẹ zẹ. Emọ ni vbo? Iran ru owa. Iran ru owa. Ne iran khian. Ọ wẹ ọzuọ a khian, iran ru owa ọzuọ. La wa ru ẹmwẹ gbe. Ne uwẹ ye na, ne uwẹ ye na. Ighe wẹ. Iran na rre egbe. Aro wa vbe dian. Ra sẹ yẹn mwẹ. Ani. Mẹ na o. Gabriel. Oh, ọdọ mwẹ ne uwa. Yeah. Odo, ọ ye. Irọ edian yo. Ma rrọọ. Wẹ wa sẹ. Iwinna Osa nọ. Kọ. Ọ wa rhie emwi. Osa wẹ sẹ. Ọtẹn mwẹ rhie emwi. Iran rhọkpa rre owa. Ẹ o, ọ ladian ban. Wẹ sẹ wẹ ma ye okhian ye owa. Rọ sẹ yẹn mwẹ. Ẹ rre owa. Edi uta. Ẹ rre owa ladian. Ọ ladian. Kọ. Ẹ o. Ovbi wẹ wa ya, ne giẹgiẹ wẹ ya. Awa, ẹki na dẹ. Ẹ ya vbe mu imẹ. Ẹ o, ẹki na dẹ. Ẹ wẹ bọ na fi na rre. Ẹyẹn, ẹki na dẹ. Ọna shikito, shikito jeans. Ẹki na dẹ. Ẹki mwẹ na dẹ. Te do miẹn ọtẹn mwẹ, wẹ rre owa. Ẹ rre owa, ladian vbe si. Ọ ma. Ya do sẹ owa. Kọ. Ọ ma vbe tie mwẹ wẹ rhie egbe gualọ emwi rhie mẹ. Emwi rhọkpa i rrọọ, e ya wẹ gbegbe. Ẹ ya wẹ gbegbe, a miẹn ẹdẹ ne uwa ye rriẹ. Ẹdẹ na mu igho ye uwa mẹ, u dan wẹ do khian. Gabriel, wa mu ẹro vbiẹ. Irẹn dẹ guẹ guan rhunmwuda ekherhe arha ne ọ kọkpun ye. Guẹ guan. A biẹ ọzuọ, na ya biẹ ọzuọ, a biẹ oyi. Ẹ i to oyi vbe ma o, ọzuọ vbe ma. Yọ sẹ ọyẹnmwẹ. Tota. Emwi bọbọ I tie ruẹ ba, I wa ghe ikhuo eva wa ye owẹ lọ na, iran mudia mwa, iran tuẹ mwẹ dọmọ avbe na eko yọ, wa bo khian. Mẹ na vbe gha ho ghe ughẹ ọkpa ni si evba ghẹ iran do muẹn vbe rent. I ghi la owa, I na wẹ ne iran tota, iran na ota. Iran ghi ota ne iran wẹ iran te gualọ Iyitalo. Ne Iyitalo wẹ, Iyitalo wẹ a. I werriegbe nẹ ne ọ gia Iyitalo wẹ, ẹ i na sa giọ. Ene Iyitalo, egedege ne ọ rre evba, ya owa nọkpa, owa nọkpa, ne ọ fian fẹfẹ, wẹ ma miẹn owa ne ọ wẹ Iyitalo, owa ne ọ wẹ na do de mwẹ Iyitalo. Ẹ na wẹ, ẹ okhuo nọkpa na wa. Iyosẹ ọyẹnmwẹ, ugbẹn sẹ ọ de emwi vbe ẹki, Iyosẹ ọyẹnmwẹ wẹ sẹ o, Iyosẹ ọyẹnmwẹ wẹ sẹ o. Ọ ghi wa tie Iyosẹ ọyẹnmwẹ wẹ sẹ ni, Iyosẹ ọyẹnmwẹ wẹ sẹ. Wẹ ọ de emwi ugbẹn sẹ Osagie ghe na vbe ikhuo ni. Ena Iyosẹ ọyẹnmwẹ ọvbokhan mwẹ nọ. Ọ wẹ iran kha na, irẹn ye Italo. Ena ye Italo wẹ. Ọ wẹ okhuo na khuikhui, ọ wẹ ọ khian. Ọ wẹ o, ikhuo ni gie kua. Ẹ na ghiẹn na ya ghẹ hian vbe ẹrinmwi. De ne uwa gie yi vbọ na? Ẹ na, ẹ i tie wẹ ba vbe ọkhan mwẹ wẹ, dede wẹ vbe khian iye Italo, iye ọsọ ọyẹnmwẹ mwẹ te wẹ ye. A zẹ ẹre nẹ, ta ye titi. Ẹmwata nọ, kakabọ. Iye Italo. A ziga iya mẹ, ọ tẹn gbe mu. A zẹ nẹ ta ye titi. Ke obọ ne ọsọ ọyẹnmwẹ ne ovbi mwẹ ya la ẹvbo ebo, alughaẹn rrọọ. Egbe ne u ghi mu, emihọ ne u viọ ye ehọ, ẹgogo ne u gba, alughaẹn ọrrọọ. Egodi, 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 ẹ ya ghi khin. Egodi, egodi, wẹ ya khan. Ẹ u ya levba ẹvbo uko ni. I vbe ghe obọ mwẹ a? Ẹguae tuẹ ọvbokhan mwẹ. Ẹguae wẹ sẹ, ẹguae wẹ sẹ nẹ mwẹ. Ẹmwata. I vbe ghe obọ mwẹ a? Ẹghẹ ọsẹ ma kpa rrie obọ yi lu egodi a? Eo, u ma lu egodi, egie lo. U ma rẹn egodi nọ. Wẹ te tama mwẹ. Okuta wegbe nẹ, u vẹ kere. I mwẹ igho mwẹ nẹ, so ẹ kpa rrie obọ. I mwẹ igho mwẹ nẹ. Ọ ya khuan. Ẹghẹ ne uwẹ ru uwẹ ya do ẹki ni, ne uwẹ na wẹ mwẹ igho bu uwẹ na, wa mu carton ehẹn, u vbe wa okhian. Eni igho ni sẹ ne u khian de gold. Ọsẹ ọyẹnmwẹ la ẹvbo ebo nẹ vbe okhuo na, wẹ ke fi agbọn werriẹ. Eya, ogie mwẹ, ọsẹ ọyẹnmwẹ, I mwẹ igho mwẹ nẹ, ọ wẹ ke kpa rrie obọ. Uwan. Ẹmwata. Ọma. Ọ vbe deghẹ ni wẹ igho mwẹ nọ. Ya dia mẹ ne I rriọ. A gbe ofo mwẹ yọ ni dọghọ ni nọ. Ya gbe isẹ yuẹ. Sokpan ọkpa nọ, ka ye orhiọn wẹ, orhiọn mẹ tama imẹ. Wẹ ọvbokhan na mwẹ igho ne ọ koko ye ọbo. I la iwẹ idiguẹ te rinmwian, iguẹ mwẹ gbe ọvbokhan mwẹ. Ọ gha re igho ne ọvbokhan na koko ye ọbo ne ọ ya wa wọ ma. Vbe ọ gha rre, ẹ i wẹ ya zẹ ọwọ bu na, ya zẹ igho mu iya egbe lele da do otu, lahọ, gie ọvbokhan na do vba igho ni. Ọnii diguẹ rinmwian wẹ re. Rọsọ yẹn lahọ. I gha vbe lu ẹre, ẹmwẹ ne ọ ba rhie mu ọba, owa ye owa. Igho mwẹ nọ, dọghọ nọ. Ẹ mo ye egbe biẹ ra? Ẹ mo mu ẹlẹ ko khian. A ke gba kan ẹvbo rẹ a ma biẹ. Ẹ mo mu ẹre. Ya mi ya rriọ ẹe. Ya mi ya rriọ ẹe. Ne ọ rhie guọ yi, ne ọ rhie nu ẹda yi ye rinmwian lahọ ghẹ rriọ ẹe. Imẹ gho mwẹ. Ehe, iro. Ha! Ọ na ka bọ ye iro mwẹ tuo, iro mwẹ ka tuo. Ha, ọ vbe gha rhiẹnrhiẹn. Ọ gha rhiẹnrhiẹn. Iye. Iye. Ẹsẹ wa ghe mwẹ yi. Iye, iye, ẹsẹ iye wan. Ẹ do ye wan la owo. Iye vbe na khin. Vbe nọ khin. Wa u na. Ya, I wan yọ. I ma wa tota adesẹ ne fo, u mu ọgọ ye kua wẹ. Emwi ne erha mwẹ ne okpia ma ru. Uwu wa rhie biẹ ro ta eba ẹre gha wọn. Biẹ na wọn, iya wọn wo toilet ya. Ra ni ala tebe di ni a wọn. Iye, emwi ne uwẹ erha mwẹ na ẹ ma. Oko, so wẹ ni wẹ rhie ma. Ẹsọ. Ẹre uwẹ tama uwẹ wẹ mẹ wẹ ni dan. U rhie evbare ne erha mwẹ. Erha tama uwẹ gbe. U rhie evbare ne erha mwẹ. Ọ vbe gbe o. Ẹsọ wẹ evbare ne erha. Ẹsọ, ẹre uwẹ tama uwẹ ọmwa gbe iran. Ọ do sẹ ọmwa gbe iran. Iwinna wẹ bo na rhie ọse ye a? Ọse mwẹ vbe? Iye wẹ ọkpọ sha vbe gho vbiẹ rre ẹvbo ebo a? Ẹo, ẹvbo na, ikhuo vbe rro ni vbe rre ẹvbo ebo. Iran wẹ gbe okhuẹ na. Ẹsọ, de mwẹ la wẹ gbe. Hi Osanobua, igbọvo vbe na hia. Ẹsọ, mẹ ọkpa ya rre ovbi ẹre wẹ rre ẹvbo ebo a. Ẹsọ, la owo gbọn minu ya, ya minu ya e. Ẹsọ, ẹgbọn tama wọn. I ma rhie agbọn ọkha. Ikpe ne rọ vbe ugie. A ya mu ekhue ne erha. Owẹ na sua mu obọ mwẹ. I ma rhie agbọn. Agbọn vbe rran aro na nia, Osanobua, Osanobua ru mwẹ ẹse, u mwẹ rre ẹvbo ebo. I vbe rre evbare. Iye, u ma dẹghe agbọn wẹ. Okhuo ọba ne ọ rre owa ọdọ, ghẹ ẹmwẹ ne ọ wa ladian vbe unu wẹ. Ghẹ ẹmwẹ ne ọ ladian vbe unu wẹ. Iye ọmwa wẹ to mwẹ. Ne ọ rre owa ọdọ zẹ mu ye uwan, okhuo owa ọdọ ye, owa ọdọ ye, owa ọdọ ye, owa ọdọ ye, owa ọdọ ye. Sọ ẹ. Iye fi werriẹ. Ẹsọ ẹ fi werriẹ, ma wẹ ya kha o. Ẹ wọ ọkpọ ya rre ẹvbo vbiẹ rre ẹvbo ebo. Ẹsọ ẹ. Ẹ i mọ ọkpa ya rre evba, ebi ọmọ ne ọ rre ẹvbo Osanobua, egbe ma ku, egbe sọ ẹ ma wọ owa na o. Ẹsọ ghi bọ owa na, egbe ma mẹ rhie ukpu otọ o. Ẹsọ erha mu ẹmwẹ yọ vbe obọ. Omi ọmwa wẹ to mwẹ. Owo otu mwẹ, ọmwa wẹ to mwẹ ye. Wo na, wo otọ, ẹvbo ye. Ẹ, akẹdẹkẹdẹ to ha owa ẹ. Wa gie sẹ owa nẹ. Yes. A wa vbe tama mwẹ ma rre owa. A i ya ẹgbẹ. Mẹ nọ ye. Wẹ ya ẹgbẹ. Ọ sẹ lele ẹvbo. A vbe tẹn mwẹ na. Ọgbebe, kọ o. Ọgha emwi, kọ o. Ẹ, ma ya gha emwi. Nọ kẹ, ototọ. Ẹ, wa tọ. Emwi te uwa na wa tie ẹre. Mẹ ọkpa yan do mwẹ, Ladies Club. AKA Arieban. Ooh, wow, fantastic. Eh? Eh. Mẹ ọkpa yan do mwẹ, Ladies Club. AKA Arieban. I ma te mu egbe hia mu, hia mu. Eni ni vba ye ẹmwẹ uan. Wẹse, mummy, wẹse. Ọkpa yan do. Arieban mwẹ. Ọkọ wẹ si yo. Ha wẹ afian wẹ. Ah, afian wẹ nẹ. Mẹ. Eni ni vba ye ẹmwẹ uan. Wa kọ. Ijima, on the 15th of next month, ẹ ma hia koko meeting na. 15 next month. Meeting ọvbehe ne I na ye owa, iran ko vbe ẹdẹrriọ. Ọma, ọma. Ya ru iyobọ ne uwa. A te ma rhie igho mwẹ a rre. Ya rhie 200,000 gie uwa. Hey! Ẹdẹ mẹ ọkpa yan do mwẹ. Arieban mwẹ. Ẹdẹ mẹ ọkpa yan do mwẹ. Arieban mwẹ. Wa emwi ne ọ si ẹe. Ma miẹn meeting uwa na, eh? I ghẹ ru uwa dey responsible. And owa ọdọ mwẹ yi. Thank God, ẹdẹ wa rre ni, wa gie ọmwa rre ni. A wa rre do wa, a wa tama mwẹ wẹ, emwi ni sẹ evba. Uyinmwẹ uwa na ma. Ya wẹ ne ọ sẹ uyinmwẹ uwa. Mẹ ọ yi talo. Meeting bun, I na ye owa. Ẹ, uwa na kpa. Ahọn a. Uyinmwẹ uwa ma, ya wẹ ne ọ sẹ uyinmwẹ uwa. Ẹ, wẹ vbo iwẹ? Okay, boss. Lao, zẹ gie fi ekẹn na yọ nian. So that ọmwa na na vuọn, u ke vba transfer ẹre the other one ni. Wan. Iwala rọ. Wẹ wẹ, tipper man dee nẹ so that ọ miẹn ekẹn na la wẹ, ọ mu evba na ya fill odi. Ma i nọ gie gẹrẹgẹ, ekẹn ye gu otọ. Ẹ, mama, ọvbokhan. Come on. Iwinna na dẹ khian. Mama, iwinna na khian vbe obọ. A wa wẹ. Ya ghe ni, a ma dẹ fẹlẹ. Mama, wẹ wẹ I tama ruẹ ẹdẹ na wẹ, trip of sand nọ gba emwa na na. 30 trip of sand. Wẹ wẹ ighe 20 wẹ rhie rre. So, ne 20 vbe gba, ehe na khin na. Ọ sẹ na khama iwinna na khian obọ ma wa ya vbọ. Mọ vbe yan khẹ na. Yes. Ọnọna ye a fill emwa na na. Ọna ivọ ba na, ọ transfer ye, ọ transfer ye the other one ni. Ẹhẹn, so tipper nọ mu ekẹn dee, ọ miẹn ekẹn na mu emwa, ma ya fill ọnii. Alright. So, ẹ nọ. Kí ló wà lá? Come, mama. Ya ti o. Come, mama. Wẹ wẹ trip of sand ọ ma fi igho rre 9,000 nọ. So nine trip, 10 trip, I mean, u calculate ẹre. U rhie igho ọghẹe kẹkẹ vbe wẹ wẹ 50,000 balance, u ma emwi rhie mẹ. Ne I ya mu owa na sẹ EDBC. Lahọ na, te uwa bọ yọ na, mẹ ke na zẹgiẹ a rhie wẹ. Engineer there. Wa fi tọbọ kpa, u vbe la wọn. Ah, ogieva mwẹ. Ọmwa wẹ mẹ te ma rrie na. Ẹghian te ya miẹn igho wẹ gha khuọ Eko Junction. Emwi ne I miẹn nodẹ, ọ sẹ mwẹ gbe o. Wa vbe na, erọ nọ hẹn. Na do a tama ọmwa rrie owa. Ẹ o, lare. Ah, u mu ugbe tẹn mwẹ. Ah, emwi kherhe ne uwa vbe ta na. I do a gu wẹ guan nian, u do ya vbe hiọn. I ma ta vberriọ. U gie ẹzọ gbe. Ah, u gha miẹn emwi ne I miẹn nodẹ. Emwi ọkpa ne I miẹn nodẹ, u gha ghe meeting. Ẹmwata. Iran na gbalọ kan. Wa miẹn vbene iran lu igho ẹre. Rio nọ. I na vbe do miẹn ijọsẹ mwẹ ọyẹnmwẹ ne ọ wẹ iyẹn iji talo. U gha miẹn vbene ọ lu igho ẹre vbe na mẹ wẹwẹ. Hii. Ọ lu igho. Ọ lu igho. Igho vbiẹ. Igho vbiẹ ọ wa ya fi ọzọ gbe na. Ọ ya mu iye owa lele, lele, da de meeting ya vbe Ẹdo na. Bu na kha wẹ meeting na. Wẹ a họn, ọ wẹ, mẹ ọkpa yan dọ mwẹ Ladies Club. Erriọ nọ. Uwẹ a họn vbe obọ na, ọ wẹ, a i rhie ba mwẹ. Hey. U gha miẹn gele ne ọ gba. Erriọ nọ. Ọkpa rhie ẹvbo obọ ẹmwẹ, ne ọkpa na rrie Sokoto. I, yes, sir. Ọ ne kherhe ẹ na na. Ọni ghi talo, I wa ji igho vbiẹ, I wa do. Wa ji igho vbiẹ ya fi ọzẹ gbe vbe uwu Ẹdo. Ya mu ije owa lele Ẹdo ya. Wa miẹn vbe iran lu igho ẹre, ọ lu ẹre ghe dian, ọ la ghe dian, ọ mu ke iya, imẹ vbene ọ ya gbo na khian ẹre. Ọ lu igho vbiẹ yanghan yanghan. I na wẹ ne I vbe do tama wẹ, rhunmwuda wẹ, a o mwẹ miẹn ne unu mwẹ ghẹ ta. Ọ, wa vbe họn vbe do tama mwẹ. Wẹ jo, uwẹ wa. Lahọ. Uwẹ wa. Ẹ o. Mẹ wẹ ya khian mwẹ oghe. I ma ta. Ya miẹn, ọsẹ mwẹ igho vbe evba. Kọ, wẹ sẹ. Lọsọyẹnmwẹ. Gabriel, vbọ vbe sunu? Iran rhọkpa rre owa. A gele wu sẹ emwa ne dia, I ma rre owa. Jesu gha ma wẹ emwi, ọ i da mwẹ ma na miẹn wẹ vbe owa. Ẹmwata. Ọ ya yọ nọ ma nọ. Iyẹn nọ ma nọ. Osanobua o. Mu iyẹn nọ ma rre kpa dọmọ. Epa, mu egbe ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo? Mu egbe ẹvbo ebo? Imẹ a wa kpa aro khian mẹ ye na. Mu egbe ẹvbo ebo. Iye Gabriel rhie ẹvbo ebo. America wa vbe nọ. Ẹvbo ebo ne zuazua nọ rrọọ. America. America. Ne ọ yan ta agbọn. Bẹghe papa. Agbọn mwẹ Osa o. Wọ isi mẹ dẹ kọtọkẹ dọ a dee. Gha wẹ ọ rhie 50,000 mẹ, ya wẹ visa documentary. Visa documentary? Ọni ẹ di mẹ obọ yi na. Mẹ gu 50,000 ye uwa. Ẹkun mwẹ mo, ẹghẹ mọ ẹghẹ gu ruẹ, ẹdanmwẹ. Vbene I mudia na, igho ẹgue mẹ, ẹro bank ẹguọ lidara. Ẹghẹ ya gba bolo na, eto, I ma miẹn eto wẹ na dẹ. Ọmọ ne mwẹ wa gbe te ẹghẹ ye ẹghẹ ya. Ya wa rhie igho mẹ kpa ba. Ọ yẹn ẹvbo, wẹ ne ọmọ ẹvbo ebo. Ọ i miẹn rre ẹvbo ebo, ọni rhie ma wẹ te igho gu ẹvbo owa. Hey, ọsẹ uyinmwẹ rhie igho gu mwẹ, a wa na mwẹ khian. Hẹn? Ẹ rhie igho guẹ. Ẹ rhie igho gu mwẹ. Ẹ gha die owa. A rhie igho mẹ ni kpa. Igho gu mwẹ, Gabriel, igho gu mwẹ. Wẹ bu etu ni kẹ. Ọma, gia wa gha ghe te do ye do hama wẹ otọ. Ẹdẹ na dẹgbe se wan. No give me money. You off you wẹ. When I tell off. Ibiọ wẹ yọ, ẹho wẹ ne ọ rre vbe wa dọ yọ. Ẹ, wan bi dọ igho hu wa hu nẹ. Gabriel wa vbe yan mẹ nẹ. Ẹkpo mwẹ na tie ẹbọ nuẹn ba ne u ka ye. Alagbodi ye mwẹ okhin, a ka mu ẹn rhia kẹkẹ ua dee. Ya werriegbe tie ẹbọ ba mwẹ vbene ọ ye, ọ wa vbe a wọ wẹ nẹ. Hello. Sẹ ọyẹnmwẹ. Mwẹ kọ, odavbe ye. Ẹdian, ma vbe edian. Egbe rhan ima. Ẹsọe ru owa. Erha vbe ru owa, ẹmwẹ gha da ladian na, mẹ hia rhulẹ sẹ. Ya rhulẹ sẹ ẹki. Uwẹ. Uwẹ. U die owa. Iya. Emwi ma da wẹ. Ọmọmọ ma khian, egbe rhan ma ya fẹ vbe edian. Wa vbe do ru dede unu kpa imẹ. Deghẹ Osanobua na mudia ne emwi ya ma vbe odọ ni, dede unu kpa. Ne ọ rhulẹ die owa ne banbanna, banbanna. Egbe wa rhan ima. Ima, u yo họn egbe ima, ma wẹ họn egbe ima. Egbe rhan ima. Ọ ma he sẹ, dede unu kpa imẹ. Ọ ma he sẹ ne uwa vbe a dee. Wa zẹ egbe nẹ, ọ ma he sẹ. Kevbe Afizọ leva. U te ticket dee mwẹ. Ma ne u zẹ egbe nẹ. Iyo, iyo, iyo. Ọ ma khian zẹ egbe. Osanobua mwẹ. A vbe tie na, sẹ ọyẹn emwi rẹn die owa, kevbe Afizọ leva. Ya khin na ya. Isan wa gba ẹto na Osanobua. Kevbe Afizọ leva, ọ kha na die owa. Isan gba ẹto nẹ, ya khin ma gbẹn mwẹ. Iye. Ẹ na rhie ukpọn gue a vẹ o. Osanobua. Wa gualọ ma. Kọ brother, I do miẹn uwa. Te, I mu iwinna gie uwa. Da ru iwinna nuẹn ma. Baba, wa gie emwa na ma mwẹ. Wẹ, Madam, guan zaizai. Gie ẹmwẹ ne u ta vbe unu gie a dee. Nana ma ye ọmwa ya gbọn. Wẹ gha sẹtin a sa. E picture ni nọ. Wa. khẹ ruẹ. Iwinna rre na, dey at alert, observe. I trust you, man. You understand? Mẹ rhie evba. Ọbokhian mu. Erha mwẹ wa si amẹ o. Baba, u si amẹ gbe. Iyo nọ. Erha u ka ye ye ye. Oh my God. Iyo, wẹ, ọbokhian na khian vbe odọ na. Ọ ku emwi evbare, ẹho na, mẹ gha ru eya. Wẹ se, wẹ se kakabọ. Iye, wa rua rua sha. Iye mwẹ wa shine. Wẹ, egbe a khin ne uwa nẹ, a vbe guọghọ. That's good. And Logeva, wẹ, ebogo khuo nian, ọ ye kpọ. Ọ kpẹ ikaka, ọ siẹ. Abakọ. Eho. Kọ. Oh, Nigeria. Baba o. Vbene imẹ wa ya sẹ owa na, erriọ wa ye ye. No different. I ma miẹn igho vba o. I ma so, I ma rrie. Ẹo, I don't get you. Uwu igho ma rre. Igho ne u rhie rre na ya do lẹ yi. I to ghe ma ruẹn. Ize si, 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 si. Ọ wẹ nọmba ma rre. Ne u ya la ẹvbo ebo 50 euro ne u rhie rre. Ọ vbe ma mwẹ, ọ vbe fian eva. Ọ fo ni mwẹ. Eh? Iye, I don't understand. What's wrong with Ivana? Wẹ rhie ra kpe. Ah, ah. Moto lohun ne ọ rhie ọkpẹ. No, no, no. Ma keke ne owa na ye a ye vbenian na. No. Ọ ma, ya sọ nian nẹ. Daddy o. Vbọ ne uwẹ ma na ye kpa rrie owa ne imẹ bọ? What are you guys still waiting for? Wa ke khẹ yi. Wẹ do to a? Don't tell me that. Eh? Wa do atọ nọ na, u do a mu mwẹ. Wa do to, ibe, e a te, mẹ mẹ du do to du mẹ block. Mẹ ma, I ma so ma rrie. Iye, vbọ sunu? Ẹ o, ọ ma sunu imẹ. Wẹ ma kha mẹ rhie imẹ ghi mẹ bọ owa. Yi ta lo. Wẹ ma rẹn ne uwẹ ta lo. Eyi ta lo wọ. Eyi ta lo ghi khuẹnniẹn. Ẹyi hẹ. Meeting wẹ eva, ẹ i yuẹ, ne a i yo owa. Iye, u ya deba club? Ẹ o, e club. Hey, wunẹ. Iye, te u ya deba club ya? Wẹ i club u na deba? Vbene imẹ wa sẹ na, vbene imẹ wa sẹ na, baba, a tie mwẹ vbe ẹvbo odọ ni wẹ, ne I do deba club. Even ọnii vbe Nigeria vba na na, avbe ikue meeting na ne iran ru ghẹghẹghẹ, a wẹ ne a do deba susu ne giẹgiẹ vbe idun. I ma deba ẹdẹ, vbe a ya ru i? Eh? Emwi ọvbehe ma da mwẹ, ọ mwẹ meeting ọkpa ne uwa da la Ẹdo na. E meeting ni, mẹ ọkpa yan dọ mwẹ Ladies Club. Wa wa ho, ya ẹgbin wẹ, mẹ ọkpa yan dọ mwẹ, ne ke wa mu wẹ, a rhie ba mwẹ. Osanobua. Ifo. Iye. Vbọ sunu vbe ọ khu wẹ khian? Eh? Ọ ma ọvbokhan ni, ọvbokhan gha nọ vbe ke uye vbe ẹghẹ ni. Ọ rre idun odọ. A musician, ọ wa da kpa bọ, iye ne iye wa gba ya. Oh, hey, hey. Iye ta lo ne iye mwẹ, iye ta lo ne iye mwẹ, iye ta, iye wa we, igho a ye so. Ọnise, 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 ọnise. Okay. A picture ne uwẹ gha mu ma mẹ, as in, ne u gha send gu mwẹ vbe WhatsApp vbe all those pics, ne u gha send gu mwẹ wẹ, owa mwẹ o, ah, I na vbe a ghọghọ. Ẹdẹ na vbe fi sanitize o, emwi ya, uwẹ emwi ya gba nẹ. Erha mwẹ ma ọnọ rre o, erha ma ọnọ rre o, erha wẹ irẹn dee o. Ẹ o, a wẹ nẹ, a wẹ da wẹ nẹ. Oh my God! Wẹ kitchen cabinet vbe avbe wardrobe vbe avbe emwi shower vbe avbe PVC ya tie, ma emwi ya tie, eni ya fẹ. Ọ i kẹrẹ ọmwa uyi wẹ nọ visa gu mwẹ. Oh, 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 Mom, listen to me. You never told me. You never told me. Ọ ma tama mwẹ, ọ ma mwẹ ghe ne u ya khama mwẹ wẹ kitchen cabinet or whatever wẹ, emwi ni ma ready. You never told me. Oh my God. Ah, I'm finished. Ọ i mwẹ zin egbe. Uwẹ wa ẹdẹ na, lado gba mẹ sa wọn, ne u khuẹ. Vbe Vbene u rre nẹ ko sẹ ọmọ ọyẹnmwẹ, eke ne a he ni gha ru emwi ghe, mẹ tobọ mwẹ ọdunmwẹ ma nuẹn, ọmọ u khin mwẹ. I te mwẹ nẹ otọ, wẹ otọ miẹn uhe nọ nẹ. Nẹdẹ ọre, ọ play nẹ. Before 30 minutes time, I can call him, call him. Wa call him. Emwi ya set nẹ. Igho ya ready nẹ. Ya ready picture mẹ. Picture na khe madam. Check it. Kakabọ. Madam, ọ vbe wẹ na. De emwi sẹ ne ọkpa ne u miẹn ne u khian na gbe owẹ? Wẹ vbo? Gie ẹmwẹ ne u ta vbe unu gie a dee. Ẹ, ọ dee na. Come here, talk to me. Fine, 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 fine. The picture now. Madam, ọvbokhan na rẹn nẹ, anything gha sunu da ẹre, I gha rhie uwẹ do na, I gha delete wẹ. Wẹ mẹ ka na. Wẹ mẹ ta. Ẹ jẹ jẹ. De emwi ne ọ khọn ma khian miẹn ne ọ khian na gbe ovbi ẹre, egbe ne ọ yẹn egbe biẹ. Egbe wa wẹ mẹ. Ẹdo na fo ne ma understand. Wa. Akoyo, baba kọ. Kọ. Ẹvbo ebo ma, u i mose ye fian. Ih, ọ vbe ghe ra mwẹ o. Ẹ o, ọ wẹ, emwi ọmwa yọ ọmwa gbe. Ọ wẹ, ẹ na fia wa. Abi. Sister, emwi ne uwẹ ma like ẹre, emwi ne uwẹ ma like ẹre. Vbe a ru, vbe a ru? Ovbi do, ma mu ovbi ebo gu mwẹ. Oh, ọ wẹ ma mu ovbi ebo gie ẹn. I wa mu ovbi ebo vbe ẹvbo ebo, I wa mu gbe a dee. Ha, wọ wa vbe tọ nọ na. Wọ ni wa gie mwẹ ghan. Ovbi ebo gie a vbe mu gie ọmwa vberriọ a? Ẹ te a do ẹmu, ẹ ya ya ku ne vbe mu ne vbe mu a. Oh my God. Daddy, danmwẹ wa. Baba, wa ku ẹdẹ miẹn ukpa mwa. Ne imẹ ya rre, mẹ ya ọkan kpa vbe ivbi emwa na. Ọ fo te gbe wan, Jesus Christ. Ọ gu ima egbe ru nẹ. Like, seriously? Eh. Yo na, egbe na sẹ disease na. Ẹ sẹ ye uwu fo vberriọ ni. Ma ru wẹ nẹ, ma vbe ba ẹre dẹgbe. Ọ rhie aro skin wa, daddy. Ẹre ma ru wẹ o. Ah. Ẹ o, ọna ẹvbo ebo. But rhie igho gie iye mwẹ na ne ọ ya te e Jane. Sister. I don't understand. Abi Toria? Wẹ rhie igho gie iye ya de Jane? Yes, now. Ẹ, me, I better pass my neighbor. No, not that one. Not that one. I na wẹ ne uwa stress egbe uwa. I na wẹ na si ni wa ẹdẹ dọ ni. I na wẹ ne ọ de, this one, that Kickstarter. Na wa yi sẹ wa wọn ẹre yi. Exactly. Oh, Salo. Wa ma dẹ, abi Toria? Mẹ ma họn ni. Party wẹ na dẹ o. Mẹ ma họn ni. Ẹghọ ni e generator, ẹmwẹ mẹ mu bọ i, mẹ ghi iran te iyuẹ ne ọ ya mẹ mẹ owa, ọ ghi bọ bi mẹ, okay, ne imẹ miẹn na owa. Oh, that's Ne uwẹ ya rre ya tama mẹ ghẹ, orhigho ne iyuẹ ya bọ owa. Awa, mẹ ya vbe do igho igho isọ ọse mwẹ ọkpa. Eh. Wẹ a ghe na ye vbe bọ owa ẹ. That's nice. Ni ye mwẹ wa gu yo wi mẹ. Ọga wọ khin ni irẹn snap gi mẹ ne imẹ miẹn. Oh my gosh. No, also wẹ ni, mẹ ni khin. Ọ ghi mẹ na ku sunu. Mẹ vbe rhie owẹ yọ, ghọghọ ovbi mẹ vbe na khin. A ta ko vbe rhie rhe mwẹ. Yọ sọ mwẹ ye mwẹ. Ye ta lo. Larre, larre, larre. Vbọ khin? Iye wẹ te vbiẹ. Koyo. Ovbuẹ otọ, wo gha tẹ mwẹ. Owa nọ. Tota nia, tota. Tota. Vbọ khin? Ọvbọmọ. Ọma, u kete werriegbe ya lovbiẹ ne zẹgiẹ itama ruẹ. Owa ne u bọkhẹ owẹ. Dẹdẹ ne ima khian ya rẹn, mẹ vbe rẹn ni ghọghọ vbe, ne I ye ne I vbe la erhunmwu yọ. Abi. Ẹhẹ. Dẹdẹ u ghi te contractor na. A miẹn na, a miẹn akhuẹ. Daddy, I tie ne odẹ ne ọ ba ma yo, ọ rre site ne ọ ba yo. Ọ rre eke ne ọ rre site ne ọ rre ne ọ ba yo. So, kọnẹtọ ọmwa na vbe senator, governor, House of Rep, or nọ. Mommy, mean wẹ a contractor nọ mu owa nẹ na, a governor vbe owa na. Oh my God, that's so nice! That means owa ni bọ ga wa nọ. Mommy, wẹ se. Thank you very much. I so much appreciate. Ah. Wa khuẹ, okpia ọre ne ọ wan owa. Imẹ khama wẹ na khuẹ mẹ rre ne uwẹ sẹ. Ne u tie ne ọ ma mwẹ evba. Daddy, it's okay na, I ya shout mu iye mwẹ vberriọ, ne egbe ya guọghọ nẹ na, wẹ wo miẹn owa mẹ mu ye otọ a. Wẹ na kpọnmwẹ isan vbe odukhunmwu wa, khian egbe ma rran wẹ a. Baby, stress nọ na, owa ni, owa kherhe mu ye otọ. Ne ọ vbe bọ owa na hia ẹre. Wẹ miẹn ne ọ wa mose. This pattern. Daddy, ghẹ, ne I yi vbe bọ, ne I yi vbe bọ khẹ mwẹ, ọnọna, uko ni na ghi na. Ei, ye mwẹ. Hey. I vbe kpa hẹn owẹ wi ye mwẹ ni rre. Kabọ. Iye, uwẹ a taban ghe, kene ima rhie igho rre. Because the cabman na drop ima vbe ukpo. Ọ te mu ima sẹ emwa na na. Iye Italo, nene gba na ke de siẹn, ẹsẹ nene uwa. Ah, ah, eso na, ma rre egbe. Area na, ọ wa ye hio, as in, nobody, ya wa ye hie. Ah, ma rre egbe, ma rre egbe. Ghe a lele otọ ha khian, a lele otọ ha khian. Mẹ na khuọn guagua lele nena, igbe mi vbọ. Egbe wọ mwẹ. Ekene ne uwa ni ye. Avbe adazẹ ni mwẹ igho, na hẹn ni ẹvbo, ọ bọlọ uwa lele ni. Avbe nọ rre ebo. Iye mwẹ. Ọmọ. Iwẹ mẹ nẹ o. I ma sẹ evba, gia khian. Gia khian, a khian sẹ na, sẹ na, ma suẹn ne te ima. Gia wa, gia khian. A ye, gia kpa. Iye mwẹ, wẹ na vbe do rhie ima lẹ ẹse kẹn yi. Ẹse, a vbe a mu efẹsẹ rẹ hin abi vba wẹ. Na. Ẹ o, ẹ. Sunu na. Ah, ah. Eh? Uwẹ. Ọ kha re. Ọwẹ nene owa na. Ẹdẹ wẹ kevbe bẹmwẹ ye, erriọ kha re. Erriọ ta, ọwẹ nene owa na. Nọ rre odọ. Ẹ o, ọ nọ na, na ma vbe fill phone na. You mean, foundation? A foundation, am I no feeling nothing? Baba, you know me, I don't understand. I don't understand. Iye, what's going on here? Kuvekwa. Hell. Don't tell me. Yes, I love building. But I building in life. Ne imẹ na ma wa wo wa mose ban. Wẹ ma wẹ ne iye uwẹ bọ ghẹ ukọ ni na ke nọ ye. Ọni fi mwẹ. Ije. Ah. Eh? Baba, I wule, Baba, I wule. Ah, Jesus. Ah. Afianma fian mwẹ. Afianma fian mwẹ. I, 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 i. Afianma fian mwẹ o. Ẹ wẹ na, wẹ, wẹ, wẹ. Ah. Baba, na hin. Wẹ, na tama wẹ, before. Iran wẹ, ya do otọ nẹ ọ dia kẹ ba ẹre. Vbọ sunu, vbọ sunu? I na vbe dẹ, I na dẹ ba ẹre. Vbọ sunu na? Ighẹ engineer ma winna, I na vbe khian. Ewo! Ewo ni! Mẹ wẹ jọ dadu ẹkpo nu yọ, wo khian, wo khian. Iyo sa, ọna wẹ wẹ bọkhọ. Ọna owa ne uwẹ bọkhọ vbe. Owa wẹ bọkhọ na. Nana miẹn wẹ u, iye ẹgbẹ, iye owa vbe da de meeting. Ẹ owa u, ebe a de vbe unu ẹ. Mẹ kie fridge ni de wẹ ima, wẹ ka winna vbe brewery. Esther ghẹ vbe uwu fridge. Ekuda gha rre uwu fridge. Etiritiri, eniki, wẹ ka winna vbe brewery. Uwa ota ibẹ, u rhie ovbi ne te kẹ yọ. U rhie owẹ yan wẹ, ọ gbe, ọ gbe. Ena wa yi ghọmọ dọ wẹ, ena wa yi ghọmọ dọ. U gha miẹn ototo miẹn oyan khuọ na wẹ, wa miẹn ototo miẹn oyan. Wa miẹn. Ẹ o, oghe ye mwẹ ta, oghe nọ, oghe nọ, mẹ sẹ nene owa. Iye, wa bu mwẹ rre. Ovbi uwẹ ne uwẹ ye ẹgẹn ruẹn biẹ. U wa zẹ ke, u zẹ yọ aro. Ọ gha miẹn ghe owa na, ghe owa na, ẹ obọ ọmọ na. Vbe igho rhirhi ne u diguẹ, ọ gha miẹn owa na obọ ọmọ na. I gha vbe mwẹ yua o, I gha vbe mwẹ yua o. More than 17 million. U na rhie, u na ye unu ẹlẹ ya. U na ye unu ẹlẹ. Unu ni ya gọe. Wẹ, wẹ. Erriọ wa. Erriọ wa, 'cause wa rre. Yeah, I'm going to strangle you with my bare hands. Okay, erriọ wa. Jesus. Iye. Ọnise, Ọnise. Ọnise. Ọnise, gẹ erriọ wa. Ah, I wa wuye wa. I wa wuye wa. I wa wuye wa. Sẹ, sẹ. Ya kpa. Ẹmwẹ ne wẹ bọ ikha na. Leave her, leave her alone. You will see. Wa miẹn ododo miẹn oyan. Wa miẹn ododo miẹn oyan. Wẹ. You wanna ya wa o. Igwe wa, I'm going to kill you. I'm going to kill you with my bare hands. Ah, you put there. Ijinna gbe wa. Ijinna gbe wa o. Ijinna gbe wa. Ijinna o. Ijinna gbe wa o. Ijinna, ijinna gbe wa. Ijinna o. Ijinna. Ijinna gbe wa. Ijinna gbe wa. Ọnise, ẹ viẹ. U bẹghe ẹre nene ighẹ ẹmwata ne ọ rre ẹmwẹ. Ẹ o, baba, baba, wọ vbe sister viẹ ba ẹre. Owa ne ọ wẹ irẹn bọkhọ tuẹn, iyuẹ ma bọ owa. Iyuẹ ọ ma bọ owa. Ọhọn. Owa ne ọ ya ma ima ẹre, I eso rre e block evọ ẹre ladian vbe otọ. Jesus. Uwu foundation erhan ye rre eso na ma vulo. A ma ta wẹ feeling. Baba, I ma understand. Wẹ wẹ isi mẹ ma bọ owa. Ọ ma bọ. Igho ne sister ghi a rre gie ya bọ owa vbo ye. Eh? A nọ wa ya rhan mo. See me. Baba, ẹ o, ẹ o. Isọ, iyayi ghe tọ bibi odẹ. Uwa mistake. I, uwa mistake. Igho ne sister ghi a rre gie vbo yi. Vbe imẹ khama vbe iwu imẹ nẹ wẹ mẹ sister mwẹ ne ọ ka wẹ bori ma park la owa na. Mẹ de luggage nẹ, ne imẹ a ya fi ukpin mẹ a khian. Iye, a nọ wa ya rhan mo. Ghẹ, ọ wa ko do ma mwẹ owa ne ima park rrie. Abẹ nọ, owa na vbe gu ye ghẹ, baba. I go display o. A ma park a rre owa ọgbọn, I go do something o. Wetin come dey bring this one na? Eju ma bọ owa. Ah, ọgbọ ne iye na wa mẹ ya wa ne teku, teku, teku via na. Wetin na? Te gha ma mwẹ bọ. Ọ ma bọ owa, eju ma bọ. A nọ wa ya rhan mo, ghẹ, baba, ghẹ. Tete ma ta gele wa nọ, iye la owa na. Forget which me no. Mẹ, emwi ne I khian wẹ. Ẹ ya tobọ vbe a tie Nigeria to tobọ vbe bọ wa, ẹ. Iye mwẹ na ma wa wa ne teku teku vberriọ. Iye tọ bi vbe a u vbe. No. Iye mwẹ ghi na obi a ghi je. Egbe mẹ ta. Aja. I love you, stay. I love you, stay. My body dey hot. Baba, na you I blame o. Ẹ gu mwẹ na wẹ. Imẹ vbe si vbọ yi. Vbe u via je, vbe je vbe ke a joke na, u via je. Wẹ okpia baba, wẹ wẹ emwi okpia, ẹ gui o, ẹhẹn. Wa ghe te iye mwẹ lu ẹbo nuẹn. Na na miẹn wẹ u na ye mu ẹmwẹ iye mwẹ na ya wẹ ya khian tu ọghẹ nọ kotọ. Wẹ ọ ghi okhuo, iye mwẹ ọ ghi okpia. Ẹ o, ẹ i mẹ. Ugbẹn vbe tie vbe tie ọtuẹn, ọtuẹn wẹ ne irẹn werriegbe tie line irẹn. Iran vbe yu ọkpa ghi guan. Iran ugbẹn so iju ẹwa sa gu awo wa kua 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 wa ni khin na. Ọ i vbe na mu mẹ gu ẹguan, ọ wẹ họ ẹghẹ odọ. Ito na emwi papa mẹ ta, I na wẹ ẹghẹ ne sister ma na la ẹvbo ebo, iye mwẹ rre meeting rhọkpa. Vbene sister wẹ ya la ẹvbo ebo, piọn, iye mwẹ na vbe wẹ ne ọ fian vberriọ. A i miẹn meeting ọkpa nẹ ghi iye mwẹ do nẹ, iye ẹgbẹ ọ ghi ru, ọ ghi ru lele ya khian. I te, iye sister ọ gha guọghọ. Eju ma bọ. A rọ wa ye na mu. Eyo, ye vbe na ghe fi mi o. U nẹ mwẹ ọmwa, ukpukpu ọyọ gha khe, a khe yọ ghe ukpu. Emọ vbo? Iran rrie school nẹ, ẹ na ima vbe ye ẹki, ẹ na wẹ ne I vbe tota ye owa vbe ẹre na. Kọ. Wẹ ma emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na? Vbọ sunu ni deva na? Wẹ ma rẹn Ijọsọ mwẹ ọyẹnmwẹ? Ijọsọ mwẹ ọyẹnmwẹ. Ijọsọ. Ne ọ ye egbe ẹre yi ta lo. Ehe! Vbọ sunu ta, ta yọ vbe ọ? Vbọ sunu da ẹre? Ovbi ẹre ke ẹvbo ebo rre. Ee, ọghọghọ nọ sha. Ovbi ẹre wẹ ne ọ do a ma rẹn owa ne ọ bọ khẹ rẹn. Ọ ma miẹn abẹbo ya gba abẹbo. Ọ ma bọ owa khọe. Ọ ma bọ owa khọe. Ee. Ọ na gu erha gui wẹ, wa na miẹn ẹvbo owa na yan ye je. Igho rere ne ovbi ọkhan ni vbe nọ, ne ọ ma vbe ne ọ ya kun igho ẹvbo ebo vbe otọ ni. Ọ ye igho zagada bo. Wa ghẹ tie mwẹ ye ọsọ mwẹ ọyẹnmwẹ, mẹ ọ ya kate, ọ ru gabu gabu, ọ ru vbene nẹ, ii. Ẹne kherhe. Ẹn? Ko vẹ. Ojo okpia ni ya khian evba ma rẹn, ọ ya khian ikhuo rre, ne ọ ya tota. Ọnii ọkpa wẹ miẹn a. Ovbi ẹre zẹ zọe zọe zọe, ọre imẹ te ya ma ẹre, e foundation ẹre vbe ye. I, ọ ya mu iye owa lele meeting ya vbe Ẹdo na ya meeting ọkpa. Yo, ọ gha mu egbe gbe. Ẹtọ ọkpa ne irẹn khin. Okpia ni ọ vbe tọ mwẹ. Ew, okpia ni ghi ye rhunmwuda rhunmwuda. Ọ ma, ya do so do gbe, ya do so owa. Uwẹ mu emwi vbe ẹvbo, I do a tama ruẹ, wẹ miẹn obọ nian, obọ ẹvbo mẹ khin. I miẹn obọ nọ, ọ ke I gie okhian mwẹ ebe vbe odẹ. Ẹ na kpa ẹvbo ni vbe ya tie owa ya. Wa yọ ni kha na, obọ ẹvbo mẹ ghi khin na. Uduẹki, iduẹki, ilele abẹ idu khian. Iran nọ tọ na, nọ tọ na, I vbe rhie bu wẹ dee. Ẹ wẹ ghe kene uwẹ ru ẹre. Mẹ ma wẹ ghe kene uwẹ ru ẹre ni. La wo, la kọ. Iduẹki o, I ma duẹki o, ọkpa ma vbe uwẹ khin. Iye. Ọkpa ma wẹ khin na. Ọkpa, ọ wẹ a si adẹ, adẹ a si ohun, ọkpa ma vbe uwẹ khin. Mẹ a hẹn mwẹ, I vbe do vbe tama uwẹ. Ọkpa ma vbe uwẹ khin. Ọ ma, ẹ tama ọmwa, mẹ ọ tama wẹ. Ma ya gie wo wo. Sẹ ni, I ma kha, I ma ta vberriọ, I ta. Kọ. Bye bye o. Wẹ ya do. La o, wa ye vbe họn do tama mwẹ o. Ọ ma. Kọ. Ya zẹkpẹ. Kọ. So you may call. Wait for how long? Mẹ a tie uwẹ, number vbe ghi yo. Izẹ call, call, call. No way. No, mẹ ma ghi emwi ne ọ ghi sunu. Hey, my sister. Saguẹ ne ọ fẹn mwẹ. Emwi ne ọ si ẹre wẹ number mwẹ ma yo, I wa ghe e SIM card mwẹ, phone mwẹ na wi. So, I wa ghẹ disturb bun gbe, you understand na, ọmwa rre ẹvbo ebo vbene iran disturb ẹre, especially iran mwẹ number ghẹ, ena wa fian the, ena i wa hẹ wẹ vbọ, ena ya rhie SIM card ọvbehe. Ọ si ẹre ne phone wẹ na lost contact wẹ. Very sorry o. I vbe rhunmwuda ẹghẹ ne imẹ ya rhunmwuda wẹ ra round, na vbe do mwẹ emwi ya fẹfẹ ne ọ wa sunu da wẹ. I was very bitter. I'm very sorry, my sister. My sister. Emwi ne I ye mwẹ ru mwẹ re. Emwi ne I ye mwẹ ru mwẹ re. As in, mẹ vbe ne ya explain hẹ. Vbe rre ẹvbo ebo vbe odọ ne I gha mu igho rre. As in, I was bringing money, ẹ vbe ovbi ogu igho I gha mu rre. I gha rhie rre, I na wẹ ne I je vbe ya bọ owa khẹ mwẹ. I ghi rre nẹ nian, I ghi ghe erha mwẹ, iran ye rre the house, wẹ wẹ erha mwẹ na. Iran ye rre evba, baba wẹ ye ovbi emwa na, ma ye sẹ wẹ ya je owa ni mẹ, I bọ a, wẹ gie a khian. Erha mwẹ wẹ di mẹ bọ owa. Evba ni emwi na wa sa mwẹ vbe. Ọni rhie ma wẹ erha tobọ ma vbe. I na maybe te iye mwẹ ho ni ya surprise ẹre. Ah ah. I, baba, I bọ owa, erha mwẹ na wẹ ẹmwata. Ye, gie a khian. Iye mwẹ wẹ, a sẹ kpe. Iye wẹ gie a rhie nene owa na pack a khian. Iye mwẹ, ọ gbẹghe dian, ọ gbẹghe dian. Wẹ guess emwi ne ọ sunu. A ghi ye owa. Hell. I ma rhie iye mwẹ ye, I ma rhie iye mwẹ ni ye. Uncompleted building, ọ ma vbe kpan ye otọ rre, a da feel ẹre na. Are you serious? Wẹ a vbe sẹ nene owa wẹ, for the past 4 to 5 months, a ma lẹ evba. Ẹnẹ mi ye vbe ru mwẹ. Ẹdẹ khi yue ni hu egbe. Iye mwẹ ru mwẹ gbe, iye mwẹ ru mwẹ gbe. Ekhe ne ọ hu egbe azin. Ekhi yue ni, ekhi yue hu egbe gbe. Eh? The last one I brought, my sister. Ẹ ma ya fẹfẹ nọ tin, ẹ ma ya fẹfẹ nọ gbi fun, ọ azin. Iyuẹ ni sa. Is it in Yamia? Can you imagine wẹ ye wa vbe khian sẹ vbe nene owa? Ọ wẹ ta ẹzẹ iran fix na. Ọ vbe snappy, ọ vbe kpogo mwẹ. Mẹ ma ọ wẹ rẹ ye vbe ya snappy gu mwẹ. Ha. Erriọ ikhi iyuẹ ni vbe wegbe. I ma wẹ rẹ. Wa miẹn avbe pictures ya fẹfẹ ni wa send. Erriọ khian mu ukpa yọ o. Erriọ khian wọ nọ na yọ, e je vbe mu igho rre. I ghi calculate igho ya fẹfẹfẹ ni mu gie iye mwẹ. Close to 17 million. Are you serious? Iran wẹ bi te iran fẹfẹfẹ nọ, I wa rre Ẹdo vbe emwa na, iye mwẹ wa mu iye owa lele ya khian. Ọ wa mu iye owa, wẹ wa worry, ya mu iye owa. Iran wẹ rẹ ya gbele biẹ. Erha mwẹ gha te na, ma mwẹ. Ivie, all hope is not lost. Eh? When there is life, there is hope. Why is it they make you worry? Ihe ya bo wa no so. You know, ihe vbe a ya make e, wẹ wa da la wẹ bo ni a na mi igho. Ya e na mi igho. De ke lo ghi ẹre ne wẹ bo ikha ẹre na. Ẹre ne wẹ bo ikha ẹre na, I ghi wẹ bo vbe rriọ ni. Ah. Etẹn mwẹ, wa ya wa ẹse, mẹ ọ gie na tie uwa. Ẹ vbe ẹmwẹ ne ọ vbe do khua, ẹ i ye vbe nọ. Ẹkpa ọmọ na, ẹ i rhunmwuda ẹre I tie uwa. Kẹghe a dee ne ọ ke a rre ẹvbo ebo, ẹ ukpo ọkpa, ukpo eva, ukpo eha. Sokpan ọkpa nọ, igho hia ne ọmọ na khuan vbe ẹvbo ebo, obọ iye a lẹ hia kọ yi. Vbene a na miẹn wẹẹ, emwi ne ọvbokhan na khama iye nọ ru, ọ ma wẹ ọkpa, ma wẹ eva. Emwi ne I mobọ tie uwa ba na lahọ na gu mwẹ nọ rẹn. Eke ne u zẹ igho ni yi, ẹ i wa gualọ, ẹ vbe emwi ọvbehe. Amwẹ ọmọ, wẹ nọ ọtẹn ima kha, wa ye vbe ọmọ na o. A miẹn ima, gu ima guan. Ẹ wẹ a nọ ta na. Avbe wa gbobọ ye gbobọ rre, ebe ga wẹ ka ua. A nọ ta gbobọ ye gbobọ rre, ya do wan bi ua ua. Gu ma wẹ mẹ tẹ. Ẹ wẹ a nọ ta. Wa ye igho o. Ẹhẹn. Wẹ gua. Shut up, Chiko. Ya si kunu yoba. Wa wu igho ẹ ni obọ da so. Isẹ wẹ bọ wa dia. No, brother. Iye, wa miẹn vbe te uwu iye fun. Uwu iye vbe nọ nẹ kuegbe. Vbene uwa miẹn iye mwẹ na, eh? Vbene Ẹdo na wa kpọlọ sẹ. E meeting nọ na ye ẹgbẹ gberra 20. Uzọla vbe ọ ma vbe ye meeting. Ọ rhie ovbi akafa gbe ọfiọn ikebe. Mẹ ne ovbi ẹre ne kherhe. Uhẹn gu mwẹ rhie egbe ne kherhe kherhe vberriọ ni gba. Ọ gha mu egbe ne ọ vbe rhie meeting, ọ wa ti, "Sẹ, sẹ." I wa vbe rhie khuẹnrẹn ma ya sẹ, wa mu iyeke mẹ vbene ọ mu osi ba nẹ enogie. Zip ẹre mẹ. Iye, zip ẹre nian, ghe ne ọ yan igho rre nẹ. Zip ẹre. Ya gbe dodo. Dodo ya gbe. Iye Italo, iye Italo. Da. Vbe ima rre evba sọkpa, unu ya gu ma gu. Wẹ ne ima zẹ obọ wẹ ku. Uwa ku ọghe vbe egbe o. Owẹ la ẹvbo ebo nẹ, ma do gha kpokpo ruẹ. Gu ma guan, wa ru igho ọmọ ruẹ. Emwi na ọ te ra mwẹ vberriọ, iran ba ruẹ ọgha. Mẹ iran nene owa nian, emwi ne u yi igho ru mẹ iran, wa mina o. Nene. Wa vbe rhie mwẹ ru, I rhie igho nẹ la, I ya plaster owa na. Ke wẹ bo rre, ne I do ma wa la vbe nọ ye. Owa vbe ye mwẹ ma bọ, ye mwẹ ma bọ, wa complete everything. Ye mwẹ ya ma mwẹ, ye mwẹ na snap a picture wẹ rre. Ọ wẹ bo wẹ, wa vbe ni ki. Ye mwẹ wẹ. Ẹ mọ, ẹ vbe ya mu ekẹn ba ẹre, egbe ọ wẹ rre vbe nọ. Ne ọ wa di mẹ zẹ ọtẹn. Keke ne ọ wa zẹ ruẹ wa. Ọtẹn ma vbe te plaster owa. Ọ ma rhie igho America vbe mẹ. Ovbi ẹ te vbe rhie igho rre. Ke gha vbe big deal ke ye na wa miẹn ọre. Ẹ tu vbe rhie mẹ na ni vbe ya kpa rrie America. Ya ghi wa mwẹ ya, ne ima gba plan America. Eya rre kapi vbe Ghana. Iran sẹ America ne vbe odọ. Vbe mu America fua te ogia te na rre. Lare mwẹ ọmọ, wa wẹ ne igho ẹ. Wa wẹ ne igho ẹ. Rhunmwuda, wẹ iye gbe iye gbe wa mu vbe meeting. Ẹgbẹ. Ah. Aduna duna, mẹ da rhie otọ dẹ tabo wa. Oya, ka, ka, ka. Wala. Uguan, ya wẹ ne Gabriel do gia bi wa o. Kani mo na kpagbe nọ. Ya kpagbe nọ, gbe fa yo wa. O do mu ma wa ria. Iyẹn na mu oghe, na to oghe, na mu oghe rere na mo. Ọwọ wa yan lele ya khian, ọwọ wa yan ọwọ mu ni biẹ ki khuo. Ah, I ghẹ vbe nọ ya ta na wẹ, no need ya rhie igho gie ra mwẹ. Ni wa rhie gie ro gu mwẹ abo wa, baba. Baba la wa wa. Hai. Enu wẹ pa sha ni sẹ, wọn na gu ẹmwẹ oghe ba ẹre. Wọn na gu ẹmwẹ oghe ba ẹre. Iyabọ wẹ nẹ. Danmwẹ ho. Iyabọ wẹ nẹ. Vbe evbi hia vẹ nẹ, ẹko na rhiẹnrhiẹn mwẹ. Mẹ ya bu uwẹ nọ kpẹ, kpaegbe ọmọ, kpaegbe. Uwẹ a ye wẹ ne ọ sọ na, kpaegbe, kpaegbe. Iyuẹ, ọ si amẹ ne ọ si oni. Iyu wọ miẹn wọn. Ẹvbo ebo ni tua ye yẹ, egedege wẹ khe bọ. Eke ne ọ ya bọ yi, eke ne ọ rran o. Ekhue mu iyuẹ, devil is a liar. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Devil is a liar. Epa nọ dia, ẹ ma rẹn ne u ta sẹ ban. Uwẹ ne ọ dia egbe a rrie ẹvbo ebo ba ne ọ ka jo. Ọsẹ ọkhuo ọdọ ne ọ rrie ye owa o. Ọ dia egbe ya sẹ square one. Ee, ọtẹn mwẹ, de wa ru nọ ne ọ winna kẹ, ẹ wa wẹ fo. A ma rre ni. Ẹ wa wẹ fo. Ọ do vbe egbe sha. Egbe lobi ne ọ ye egbe ne a vbiẹ ni. Vbọghọ ni wẹ. Si ni, erriọ ye, odẹ na ka la nẹ, I lọghọ na rẹ gbe la. Iye mwẹ, iye mwẹ o, awa ye na, u ghi iye mwẹ kẹ na kpa. Uwẹ gbe iye mwẹ, tama wẹ nẹ kẹ na wa wẹ gbe iye mwẹ. Dọmọ. Wa khian ya. Emwi ne I wa yin uwa ba, ne a la na gu mwẹ rinmwian. Ne ọ la owa, ọ i viọ emwi hia fẹ rhunmwuda okhuo khan mwẹ, I ghi rhie okhuo, ke ẹdẹ nẹ na ra, emwi hia nọ mwẹ, ọ i viọ rinmwian owa rre. Ẹ i wa ta. Brother, brother, where did you receive? Oh, yeah, no, you want that to go here. Emọ ne u mu rhia, ne u lu ẹ. Vbọ ru ọkpọn? Ẹ, omuta ni te so mo jọ ni sa mẹ gba ẹ. Ina emwi, wa wẹ emwi sẹ mwẹ ẹbo na. Digho kherhe egbe vbe a sa. Ne u de mẹ ni bẹ, ne I ghe dia mẹ tie evba ya vbe America road. Iran ye ye fa. I na rhe gbe ni owa, iran rhe gbe wa wẹ ma. Wa miẹn mẹ kpẹ. Owa. Gabriel, gia kpa. Ya owa mwẹ. Gia kpa. Do mẹ owa. Ikebe wa ni mu a do wa mwẹ. Oh, this dey make you bring the yam come make I go down. Ah! My brother Osawe, the yam never still done. Make you put fire. I dey put fire, e never done. The yam be like stone. Una well done. Wetin dey happen? We wan pound, pound the yam. Una wan pound? Dem no dey use all those things again na. You don ever hear of KC Foods? KC? KC Foods. This thing, eh, na yam dey inside. No be all those one wey una go dey pound, wey sweat go dey come out for una armpit o. This one? You give me. Give me a second, make I make am. Wait. Case Food Nigeria Limited, na him carry this one come o. Na him go dada the engine wey dem take dey turn am to poundo. He say make life for easy for us, na him make am go carry the engine come. No more Osagiede, you no fit pound for me. Na so the yam never done, e no dey again o. This one now, you go fit put water for fire, dey turn am like say you dey do akamu. Na, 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 your food don ready o. You wey dey wait, make your yam first done before you pound am. Fa, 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 fa o. Dem no dey use that method again o. Papa, mama, brother, sister, make una come collect una own for Case Food Nigeria Limited, wey dey Engineer Toa Street for Amagba for Benin City. Na im be our head office o. We still get office for Second Isiwale, Idioto Quarters, Eweka Junction, after Igbinedion Educational Center, Moridola Mohammed Way for Benin City. My brother, my sister, we still dey do supply for all kinds of social events. You wey need us, carry phone, make you write our number o: 08034663844. Make I call am again, 08034663844. Case Foods, you be baba for pounded yam matter.